wuov diuh jauv. Ih ndorm mbuo oix juangc jienv nyanc mv donx singx hnaangx, jangx taux Tin-Hungh cing-nzengc nyei ba'gi yungh dorn, duqv hietv njiec ganh nyei qaqv, ganh nyei lingc, duqv hietv njiec ganh nyei buonc, laengz diev nzengc weic bun lungh ndiev mienh dongh sienx wuov deix ei jienv zoux, gan jienv sienx, ziouc duqv bungx nqoi, ziouc duqv njoux. Mbuo yiem naaiv duqv njoux, mbuo yiem naaiv gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh, se weic Ziouv Yesu duqv koi ziangx jauv bun mbuo. Liuz ninh yaac heuc mbuo hnangv nor zoux weic jangx taux Ziouv Yesu. Hnangv naaic mbuo oix dongh jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix oc, se weic mbuo jiu-baang dingc daaih hnangv nor. Liuz Ging-Sou yaac zipv hnangv nor, nor mbuo dongh jiex liuz wuom wuov leiz, jiex liuz leiz wuov deix mbuo souv jiez sin, yie dorh mbuo daux gaux. Dongh jiex liuz wuom nyei leiz wuov deix, jiez sin dorh mbuo daux gaux liuz dangh mbuo oix juangc jienv zipv singx hnaangx caux singx wuom. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo gengh mv zic duqv meih ndongc naaiv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo mv puix duqv meih ndongc naaiv nyei hnamv yie mbuo. Yie mbuo mv maaih yietc nyungc longx zoux bun meih. Yie mbuo kungx la'nyauv zoux cuotv ziex nyungc mv benx nyei sic daaih tov meih aapv meih zorc yie mbuo, aapv meih tengx yie mbuo hnangv. Yie mbuo benx la'nyauv haic, hnyouv ngaengc haic nyei zuiz-mienh yiem mv norm baamh gen. Ei yie mbuo nyei hnyouv, ei yie mbuo nyei eix, mv maaih haaix dauh ginv meih. Mv baac meih buatc yie mbuo nyei qaqv, buatc yie mbuo nyei m'zing, buatc yie mbuo nyei mauv, yie mbuo hanc nyei, se hnangv ba'gi yungh nor, kungx hungx jienv nyiemz nyei miev nyanc jienv mingh. Wuov ndaangc haih buangh zuqc haaix nyungc hiuang hietv nyei sic yie mbuo yaac mv hiuv, yie mbuo yaac mv gunv. Setv mueiz daaih yie mbuo haih ndortv maengc, yie mbuo yaac mv bei. Mv baac Tin-Hungh buatc, meih ganh hiuv duqv, meih ganh daaih njoux, meih ganh daaih ken yie mbuo yangh horpc nyei jauv, bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv maaih maengc souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh haic meih oc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo ih ndorm juangc jienv oix zipv singx hnaangx caux singx wuom nyei ziangh hoc, bun yie mbuo jangx taux gorngv gengh maiv hungh hec. Ziouv Yesu oix zuqc hopv nyei zaanv bun yie mbuo duqv longx za'gengh maiv hungh hec. Tov bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, mv dungx la'kuqv Ziouv siouc kouv weic yie mbuo baamh mienh oc. Ih zanc yie mbuo tov juix yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic dongh duqv maaih buonc jiex liuz wuom nyei leiz, souv jiez sin daaih mv deix, ninh mbuo oix juangc jienv zipv singx hnaangx caux singx wuom. Ziouv aac Ziouv, tov Zaangc Diex zaah mangc yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei maengc, haaix norm dorngx yie mbuo ziqc zuiz meih jiex daaih yietc hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv, yie mbuo zoux daaih mv horpc nyei. Yie mbuo oix zipv singx hnaangx singx wuom, mv baac yie mbuo maiv oix bun singx hnaangx singx wuom baamz taux yie mbuo zoux nyei zuiz, haih ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo oix tov nyiemc nzengc yie mbuo nyei zuiz bun meih, dongh yie mbuo zipv singx hnaangx singx wuom nyei ziangh hoc, bun yie mbuo za'gengh ziangh zien nyei zoux, mv zeiz zoux bun ga'hlen nyei mienh buatc, mv zeiz weic zoux tong leiz, mv zeiz weic kungx zoux jiex jauv hnangv, mv baac ziangh zien nyei zieqv duqv Ziouv Yesu maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo ndongc haaix jaaix. Tov Zaangc Diex guangc yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo haih dorngc meih yiem yie mbuo m'zing mangc, yiem nzuih baengc gorngv, hnyouv hnamv, hanc nyei, ziex nyungc dongh yie mbuo mv horpc zuqc zoux nyei, ziex norm dorngx yie mbuo mv horpc zuqc mingh nyei, yie mbuo ziqc zuiz meih camv gau. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh guangc yie mbuo nyei zuiz oc, bun yie mbuo juangc jienv nyanc singx hnaangx caux singx wuom, mv baamz Ziouv nyei cing-nzengc leiz oc. Dor-ziec haic meih, laengz zingh haic meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Njuov oix zuqc bun norm bienh jiex mv bung oc. Yietc zungv njuov jiex wuov bung nzengc mi'aqv nor, mv bung mv duqv njuov. Yie haiz Ziouv nyei singx qiex, heuc yie oix zuqc ganh daaih. Yiem Ziouv zangc jaax ninh nziaamv liouh cuotv, naaiv nziaamv zaux nzengc yie zuiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv naaiv maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maaih bun maaih zuiz ndongc haaix maaih hlopv, haih zaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien, bun suonc hnyouv wuov deix mienh. Saadaan maiv haih noic duqv morc ninh, weic maaih Yesu gouv jienv. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Duqv hingh laaih naaiv singx nziaamv, duqv hingh laaih Ziouv hnamv yie, duqv hingh laaih Yesu nyei njoux en, maiv hanc maaih maiv zien leiz. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Yie kouv naaiv maaih zuiz hoic, Njoux Ziouv bun qaqv yie henv. Maaih bun maaih zuiz ndongc haaix maaih hlopv, haih zaux duqv cing-nzengc daaih. Tov Njoux Ziouv korv-lienh yie ih zanc gueic njiec. Yiem Ziouv zangc jaax nyei singx nziaamv zaux yie benx cing-nzengc mienh. Ziouv laengz nyei waac gengh zien. Duqv maaih buonc zoux dongh wuov mbuo haih zoux nyei, liuz bun mbuo longc hnyouv nyei zoux nyei buonc se juix mbuo nyei hnamv, juix mbuo nyei maengc nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh, dongh ninh duqv fioux nzengc daaih nyei maengc wuov. Hnangv naaic mbuo juangc jienv nyanc naaiv singx njuov weic jangx taux Ziouv Yesu nyei sin. Mbuo juangc jienv hopv mv deix singx wuom weic jangx taux Ziouv Yesu nyei bun nziaamv. Mbuo juangc jienv ziepc zuoqv nyei, yiem hnyouv baaux, yiem hnyouv hnamv, yiem nzuih gorngv cuotv taux mbuox Yesu gorngv mbuo hnamv Yesu weic ninh hnamv mbuo ndaangc. Mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv. ndorm yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc taux deix dongh 8 hlaax caux 9 hlaax ndau wuov nyei duqv maaih buonc cuotv mingh zoux nyei gong, se mbox taux 9 hlaax nyei haengh douh gong. Zien-zien hnangv yie mbuox jiu-baang mienh nor, ba'hnyangx hnyangx-dueiv, gorngv dorngc mingh ih hnyangx naaiv hnyangx-dueiv 8 hlaax caux 9 hlaax nor, mv funx jienv mingh ndau wuov njaaux nyei jauv fai zunh nyei doz camv aqv. Oix gengh mbenc jienv hnyouv oix mingh njaaux, mingh mangc jiu-baang. Mv baac ninh mbuo yietv duqv haiz fienx gorngv taux yie mingh liuz ziouc tov yie mingh njaaux Ging-Sou camv norm dorngx nyei. Liuz nor bun yie jangx taux gorngv hnangv naaic yie mv haih pienx kuv fienx, yie mv haih pienx Tin-Hungh. Yie haih ndau wuov dorh ziangh hoc daaih mingh njaaux weic yie ganh duqv nyei. Mv baac se gorngv mienh qiemx zuqc hiuv, oix hiuv Ging-Sou, oix ngorc Ging-Sou, yie hnangv nor pienx jienv nor horpc nyei fai? Liuz yie ganh nyei hnyouv gox jienv yie. Liuz aeqv, setv mueiz daaih mbuox ninh mbuo gorngv hnangv nor da'faanh meih mbuo qiemx zuqc yie mingh njaaux Ging-Sou nor a'hneiv nyei mingh. Ninh mbuo gengh maaih camv norm dorngx haic, mingh njaaux Ging-Sou bun ninh mbuo yaac mingh mv nzoih, mingh zunh doz bun ninh mbuo yaac mv nzoih. Yie nyei ziangh hoc zietc gau, mingh taux gengh yietc norm maaih hnoi baav zengc hitv kuonx nyei naaic zoqc nyei, nzengc mv nangc maaih ziangh hoc, mv baac a'hneiv haic duqv bun qangx ndau wuov Tin-Hungh longc yie nyei nzuih, yie nyei buoz dongh wuov mau haic zoux cuotv daaih nyei gong-bou mv maaih hniev-soux cuotv liuz Singx Lingh dorh cingx daaih maaih yietc nyeic nyei gong-bou. Liuz yaac oix taan bun jiu-baang duqv hiuv, weic zuqc jiu-baang maaih buonc dengv jienv, maaih buonc ndau wuov tengx, maaih buonc daux gaux bun yie mbuo haih duqv cuotv mingh zoux ziangx nyei gong. Hnamv daaih mienh muoz-doic zungv oix buatc oix hiuv nyei. Hnangv nor yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou. Haaix zanc yie taan taux haengh douh nyei gong nor, meih mbuo buatc taux gorngv yie daaih longc mv deix Ging-Sou nyei waac yie daaih mv tiuv, weic zuqc daaih mv deix Ging-Sou nyei waac benx gorn-ndoqv bun taux mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei taux kuv fienx nyei gong. Lomaa da'10 zaang 14 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Baulo yietc dauh dongh wuov dingc hnyouv, zunv hnyouv yaac mingh zunh kuv fienx henv jiex nyei yietc dauh ndau wuov sai-gorx. Liuz ninh duqv naaic nyei waac gengh baqv mbuo nyei hnyouv haic. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc bun mv deix mv yiemc Ging-Sou nyei waac naaic taux mbuo, ziangv taux mbuo, baqv mbuo nyei hnyouv camv nyei, weic zuqc longx nyei jauv ninh goiv yienc mbuo nyei maengc daaih liuz, mbuo mv haih siou, mbuo horpc zuqc taan cuotv. Baulo naaic nyei ndau wuov waac naaic yiem Lomaa Sou naaiv zungv duqv dau ziangx yiem ndau wuov I^saa^yaa, I^saa^yaa da'6 zaang da'8 yiemc. Ninh nyei waac-dau zungv benx cuotv ndaangc mingh lauh haic aqv. Ziex cin hnyangx nyei cingx daaih taux nqa'haav taux Baulo nyei seix zeiv, ninh naaic mv deix waac. Ninh nyei waac-dau se yiem I^saa^yaa da'6 zaang da'8 yiemc. Ging-Sou gorngv, hnangv naaic mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh cuotv mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Hnangv naaic Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz, mienh haih duqv hiuv, haih duqv haiz se weic zuqc maaih mienh cuotv mingh jiez sin daaih laamx zaux, cuotv mingh gorngv, cuotv mingh zoux, mienh cingx daaih duqv hiuv duqv haiz. Hnangv nor laengz zingh jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang gengh, yie gengh bungx laangc haic. Bungx laangc haic gorngv mbuox mienh taux mbuo Mienh Evangelical nyei jiu-baang, dongh zunh kuv fienx nyei jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang nyei mbuox daaih hnangv nor, Mienh Evangelical Church se zunh kuv fienx nyei jiu-baang. Liuz aeqv, mbuo yaac oix maaih buonc biux mengh jiu-baang nyei mbuox cuotv daaih. Liuz yaac oix mbuo zoux nyei gong yaac oix zuangv deix jiu-baang nyei mbuox. Hnangv nor laengz zingh jiu-baang duqv maaih buonc dengv jienv mingh zoux nyei gong. Yie oix taan nyei gong se da'yietv gorngv deix taux Singapore, dongh wuov duqv mingh mangc yaac duqv mingh laengz zingh Naaiv Yaux Dorc nyei jiu-baang. Ninh mbuo ninh nyei buonv-deic jiu-baang maaih camv norm nyei tengx jienv dengv zinh nyaanh daux gaux fungx ninh mingh. Mv daan naaic hnangv, mingh gomv ziex norm biauv, domh biauv ndorngx-ndorngv nyei yiem Taiv deic. Ninh yaac maaih gong-mienh cuotv mingh tengx jienv zoux gong camv nyei. Liuz aeqv, daaih mv gaengh maaih haaix dauh duqv mingh taux ninh mbuo nyei buonv-mungv buonv-laangz mingh laengz zingh ninh mbuo jiu-baang maa, se duqv maaih buonc cuotv mingh box deix mbuo Iu-Mienh nyei gong, qiemx zuqc nyei jauv, aengx caux laengz zingh ninh mbuo jiu-baang maa duqv fungx Naaiv Yaux Dorc mingh zoux gong caux mbuo mienh 26 lengh hnyangx. Ziangx liuz naaic duqv mingh njaaux Ging-Sou mangc mienh muoz yiem Lai Châu. Naaic se mbuo buatc Janx nyei, Janx-Zei nyei spelling, Janx-Zei nyei waac hnangv nor fiev, mv baac gu'nguaaic wuov se Lai Châu, Hà Giang, Cao Bằng caux Bắc Sơn. Duqv mingh mv deix, zien-zien gauh camv mv deix norm laangz, mv baac duqv njaaux Ging-Sou se yiem mv deix biei norm dorngx. Wuov deix wuov duqv mingh mangc zunh doz nyei jiu-baang hnangv. Setv mueiz daaih duqv njiec Taiv deic mingh tengx jienv ndau wuov Lai Jiem fin-saeng bieqc siang-biauv. Liuz aeqv, aengx duqv mingh buangh Kaeqv Fuqv fin-saeng duqv mangc taux dienx taaih nyei gong, taux dienx taaih nyei zoux gong nyei dorngx, bieqc mingh mangc taux dienx taaih zoux gong nyei dorngx. Mv baac Taiv deic nyei gong se mv box aqv, ziangh hoc mv gaux. Ndau wuov nyei ih ndorm nyei fangx maaih camv gau, yie hnamv daaih yie zungv taan mv nzengc, ziangh hoc nzengc ndaangc yie oix taan nyei fangx. Naaiv se ninh nyei ndau wuov gorngv deix orn-mbaih bun mbuo duqv hiuv. Maaih dorngx nor yie mingh siepv deix, maaih dorngx se nziex yie donc daaih aengx porv mengh yietc kang yietc kang, mv baac dorngx baav wuov mv nangc longc jienv wuov yie mingh gauh siepv deix, fangx nor maaih camv nyei. Duqv mingh daauh nzunc duqv mingh taux Singapore gengh haiz ganh nyungc haic, weic zuqc ndau wuov benx nzueic haic, benx ndau wuov jaaix haic, benx deic-bung jaaix, deic-bung nzengc, maaih mengh dauh mengh hoc nyei deic-bung. Oix mingh mangc gaax ndau wuov nyei yiem wuov nyei jiu-baang mienh hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem wuov nyei jiu-baang Janx yaac maaih ninh mbuo gengh sienx Tin-Hungh wuonv, ninh mbuo fongc horc nyei jauv naaic henv gau. Ninh mbuo fongc horc yietc norm, yietc norm leiz-baaix ninh mbuo fongc horc nyei yietc nzunc nyaanh naaic ziex waanc nyei. Yietc norm fongc horc hnangv, yietc norm leiz-baaix hnangv, buo biei waanc nyei yiem yietc norm ndau wuov fongc horc. Ninh mbuo fongc horc nyei jauv gengh henv haic, gengh ndau wuov bungx duqv hnyouv, bungx duqv laangc ndau wuov fongc horc zoux Tin-Hungh nyei gong. Ziux deix fangx bun mbuo mangc taux ga'nyiec jauv gengh ndau wuov gengh nzengc nyei, dorngx dauh za'gengh nzengc nyei. Liuz aeqv, ninh mbuo yaac maaih leiz jienv gau. Gorngv mbuo mangc naaiv wuov, maaih leiz jienv gau. Ninh mbuo gorngv jienv naaiv mv bun buov in-mbiaatc, ninh mbuo yaac maaih ndau wuov, maaih nzaangc gorngv jienv. Mv daan maaih nzaangc gorngv jienv hnangv, mbuo mangc naaiv ninh mbuo nyei camera, ninh mbuo nyei gorngv-taaix naaic gengh ziux nzoih faam-bung feix louc, haaix norm jauv-gorqv, haaix norm jauv-horngc naaic ninh mbuo maaih gorngv-taaix ziux nzoih nzengc. Mbuo zoux haaix nyungc nor ninh mbuo daaih hungh hec nyei zipv zuqc, hungh hec nyei siou. Naaiv se yietc norm nzueic nyei dorngx, dongh wuov yie mbuo i hmuangv duqv mingh hitv deix kuonx, mingh mangc deix ndau wuov dorngx dauh. Naaiv ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo nyei leiz mbuo mangc gaax ndongc haaix jienv. Naaiv ninh mbuo bieqc wuov, yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei รถไฟ fai ninh mbuo nyei cie-ndaauv cie-daux nyei leiz, mangc gaax ninh mbuo nyei gorngv-taaix ndongc haaix camv. Yietc norm yietc norm dorngx ninh mbuo ziux naaic, ndau wuov nyei ziux liuz juqv bung, juqv norm dorngx, juqv norm gorqv. Ninh mbuo gorngv, se gorngv meih buov in-mbiaatc yiem wuov รถไฟ รถบัส gu'nyuoz nor, ninh mbuo baatc meih 1000 ndorn. 1000 ndorn Singapore nyei nyaanh nor, Meiv Guoqv nyei 1 ndorn nyaanh naaic, ndau wuov, Meiv Guoqv nyei 1 ndorn 35 cent, ciex daaih duqv wuov Singapore nyei 1 ndorn nyaanh. Hnangv nor ninh mbuo nyei nyaanh gauh henv mbuo nyei. Se gorngv ninh mbuo baatc mbuo 1000 ndorn nor, mbuo Meiv Guoqv nyei nyaanh naaic gauh camv naaic. Liuz se gorngv haaix dauh nyanc ga'naaiv, hopv ga'naaiv yiem wuov รถไฟ fai yiem wuov รถบัส gu'nyuoz nor, ninh mbuo baatc meih 500 ndorn, 500 Singapore nyaanh. Liuz aeqv, se gorngv meih dorh haih zieqc nyei ga'naaiv, ga'naaiv mbeux, haih mbeux haih zieqc nyei ga'naaiv bieqc ninh mbuo hungh jaa zoux gong nyei dorngx fai รถเมล์ nyei dorngx, รถบัส nyei dorngx fai รถไฟ nyei dorngx nor, ninh mbuo baatc meih 5000 ndorn. Hnangv naaic ninh mbuo nyei leiz za'gengh jienv haic. Liuz nor mbuo cingx daaih buatc dongh wuov ninh mbuo heuc public places, dongh wuov mienh camv mingh nziaauc nyei dorngx, dongh wuov kaeqv mienh bieqc cuotv nyei dorngx wuov nor, ninh mbuo gengh longc jienv nyei. Ninh mbuo nyei cie, niouv cie gan domh jauv naaic yaac ninh mbuo oix zuqc njiec, ninh mbuo oix zuqc ndongc wuov cuotv nyaanh camv nyei. Se gorngv hnangv janx waac heuc heavy traffic nyei qangx, dongh wuov cie camv nyei ziangh hoc mbuo niouv cie bieqc domh jauv nor, mbuo oix zuqc cuotv nyaanh gauh camv deix. Liuz se gorngv cie maiv nangc camv nyei qangx mbuo niouv cie bieqc domh jauv nor, mbuo cuotv nyaanh gauh zoqc deix. Liuz niouv cie nyei mienh naaic ginx dauh maaih ziangx ndau wuov gorngv-taaix fai camera. Cie zieqc mingh hnangv maaih gorngv-taaix ziux jienv. Liuz mbuo nyei cie zieqc ziux jienv mingh nyei dorngx naaic, haaix dauh guangc ga'naaiv, haaix dauh zoux haaix nyungc naaic, mbuo daaih siou nzengc mi'aqv. Liuz hitv deix ndau wuov dongh cie-jien dauh buatc haaix nyungc mv doix-diuc liuz, cie-jien ziouc hungh jaa nyei leiz aapv ninh mbuo, cie-jien ziouc oix zuqc gaanv jienv mbuox hungh jaa. Haaix dauh guangc ga'naaiv naaiv, haaix dauh buov yiem mbiaatc wuov, haaix dauh zoux haaix nyungc wuov, liuz ziouc gaanv jienv fungx naaic deix video clip fungx mingh bun ndau wuov hungh jaa fai janx-damh luotc wuov. Ih ndorm fungx mingh liuz hitv deix aanx fai hitv deix hmuangx ninh mbuo mingh taux huaav mbeix biauv mingh zorqv meih aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo jienv yiem baeqc fingx mienh juangc jienv taaih leiz, jienv yiem hungh jaa gunv leiz, zaangv naaiv nyungc leiz. Liuz baeqc fingx mienh yaac meih maaih buonc zoux meih nyei gong, yie maaih buonc zoux yie nyei gong. Hnangv nor, norm-norm dorngx cing-nzengc nzengc fai maiv maaih aav la'fapv fai? Maiv zeiz. Dongh wuov ninh mbuo hungh jaa gunv taux nyei dorngx, ninh mbuo maiv maaih deix gorngv-taaix mingh ziux nzoih nyei dorngx wuov, yie mbuo mingh bueix yiem naaic Yaux Dorc nyei biauv, mingh wuov laangh horngc mingh maaiz ga'naaiv, jiex mingh jiex daaih, maaih dorngx daaih maaih la'fapv nyei, weic zuqc mv zeiz hungh jaa gunv zuqc nyei dorngx, mienh daaih guangc deix nyei lorqc. Mv baac za'gengh hnangv Meiv Guoqv hnangv ganh norm guoqv nor camv fai? Maiv zeiz, maiv hnangv naaic. Naaiv se bun mbuo buatc deix taux sung laamz nyei jauv hnangv lorqc. Mv gorngv camv aqv, ndau wuov dorh mbuo mingh mangc naaiv OMF. OMF se dongh wuov ninh mbuo yietc norm gorn zipv haengh douh bieqc daaih mingh zoux gong caux mbuo gemh zuangx mienh lengc jeiv nyei dorh kuv fienx mingh bun taux mbuo ziex fingx ziex fingx mienh yiem buangv lungh ndiev wuov. Naaiv Yaux Dorc se benx OMF nyei yietc dauh gong-mienh. Naaiv yie mbuo duqv mingh taux OMF wuov dorngx dauh. Ninh mbuo zoux leiz-baaix naaiv, ndau wuov nyei Singapore nyei jiu-baang, ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh naaic gengh hlo nyei yaac maaih yietv maaih nyeic haic. Ninh mbuo nyei jaa-sic yaac longx weic zuqc ninh mbuo benx, ninh mbuo gengh benx, ninh mbuo butv zoih jiu-baang fongc horc nyaanh henv. Daaih liuz ninh mbuo yaac gengh maaih zinh nyaanh ndau wuov nyei gomv leiz-baaix dorngh yaac gomv duqv hlo, gomv duqv jangv, gomv duqv nzueic. Ninh mbuo nyei jaa-sic yaac za'gengh maaih longx haic. Naaiv se bungx jienv dien ndau wuov ziux deix ninh mbuo zoux leiz-baaix nyei fangx bun mbuo mangc. Naaiv se benx ndau wuov Janx-Kaeqv nyei jiu-baang. Yie mbuo yaac duqv mingh mangc ninh mbuo norm jiu-baang. Naaiv Janx-Kaeqv nyei fin-saeng duqv caux ninh mbuo zoux leiz-baaix liuz duqv buangh ninh. Ninh yaac yietc dauh hnamv Tin-Hungh haic nyei mienh. Ninh mbuo huv ninh mbuo nyei worship naaic gengh peix fuc gau. Ninh mbuo nyei buoqc zaangc, ninh mbuo dorh nzung nyei mienh naaic, ninh mbuo nyei choir naaic maiv zuqc longc norm ga'naaiv. Ninh mbuo nyei qiex naaic nqaengc gau, daan cuotv naaiv daaih baaux nzung nyei qiex naaic zungv nqaengc gau. Ninh mbuo yaac za'gengh hiuv duqv nzung longx, hiuv duqv pou longx. Liuz mingh naaiv se naaiv Yaux Dorc, naaiv Yaux fin-saeng, ninh mbuo mbenc donx hnaangx daaih bun yie mbuo mingh buangh box deix gong nyei jauv. Yie mbuo mingh yiem Meiv Guoqv mingh nyei mienh se mbuo mangc wuov zaaix bung wuov naaiv Yaux Dorc, naaiv mbuo ndau wuov Faam Dorc liuz naaiv goiv fuqv nyei dorc dongh nitv ninh wuov dauh. Naaiv ndau wuov ninh nyei nauz Ceng Fuqv, naaiv Ceng Fuqv nyei m'sieqv dorn Lai Jiem, ndau wuov ceng nauz mbuo i hmuangv i dauh faam dorc, maaih dauh dorc faam caux jienv mingh. Naaiv yiem ninh mbuo mbenc donx hnaangx daaih bun mienh daaih, mv zeiz mienh lorqc, bun Janx dongh wuov ninh mbuo nyei fin-saeng wuov deix, benx haengh douh wuov deix, dongh dengv naaiv Yauz Dorc mingh Taiv-Guoqv benx haengh douh nyei mienh daaih yiem wuov muangx taux gong. Ninh mbuo saauv deix taux naaiv Yauz Dorc zoux nyei gong liuz aeqv, yie duqv mingh box deix taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang nyei gong yaac laengz zingh wuov ninh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh duqv dengv taux naaiv Yauz Dorc nyei benx haengh douh nyei gong. Gorngv ziangx naaic liuz, yie mbuo mingh wuov jiex Việt Nam, duqv mingh bieqc mbuo mienh nyei laangz. Naaiv se ndau wuov jauv dauh mingh mbuo mienh nyei laangz, mingh taux wuov jiex North wuov bung hnangv, South wuov bung mv duqv mingh, ziangh hoc mv gaux. Mingh taux North wuov bung gapv jienv Kaeqv Fuqv fin-saeng liuz aeqv, yie mbuo mingh daauh norm laangz se Yunh Luangh. Ninh mbuo yiem Lai Châu Saengv. Ninh mbuo nyei jiu-baang leiz-baaix dorngh se hnangv nor. Ndau wuov yiem ga'nyiec maengx se mbuo mangc jangv deix hnangv nor. Zanc dauh mbuo buatc naaiv Da'mbei, Da'mbei ndau wuov Da'mbei fin-saeng ninh benx Canh Zeiv mienh, gorngv mienh waac junh gau, hiuv mienh waac longx, hiuv mbuo mienh nyei waac gengh nzuonx haic aqv. Mbuo mienh maaih deix zungv gorngv daaih mv ndongc ninh. Ninh yaac ndau wuov dorh jienv jiu-baang mienh, ninh mbuo yietc zungv maaih 16, 15, 16 norm jiu-baang mienh fungx dongh wuov ninh mbuo nyei bieiv, fungx dongh wuov ninh mbuo nyei mienh lunx mienh nyei bieiv, dongh wuov da'yietv bieiv wuov deix daaih hnangv. Maaih da'nyeic da'faam bieiv wuov deix oix daaih ninh mbuo yaac liemh mv bun daaih. Gengh ginv, gengh ndau wuov zanv jienv daaih, weic zuqc yie mbuo njaaux Ging-Sou naaiv aqc haic. Ndaangc njaaux Ging-Sou naaic ninh mbuo oix zuqc bun mienh mingh zuov jienv jauv. Haaix da'faanh maaih jauv-caax hnangv, maaih jauv-caax janx-baeng haih daaih, fai mienh haih jiex jauv naaic ninh mbuo bun ndau wuov nyei mienh mingh dangv jienv jauv, mingh zuov jienv jauv. Se gorngv maaih janx-baeng bieqc laangz fai maaih mienh gox nor, oix zuqc gaanv jienv tong fienx daaih mbuox yiem naaic jiu-baang nyei mienh liuz, ninh mbuo haih mbuox yie liuz, yie oix zuqc simv. Hnangv nor gengh aqc nyei, ndau wuov mbu'ziex diuh domh jauv naaic oix zuqc maaih ndau wuov nyei maaih mienh mingh zuov jienv yiem wuov. Naaiv se mienh camv daaih, nyanc hnaangx nyei ziangh hoc gu'nyuoz leiz-baaix dorngh zueiz mv njiec liuz, yie mbuo oix zuqc zueiz yiem ga'nyiec maengx nyanc hnaangx. Jorm yuoqv nyei, gengh haiz jorm yuoqv kouv nyei. Yiem naaic norm dorngx lungh hnoi lungh ndorm nor namx-namx nor, lungh muonz namx-namx nor, lungh aanx zanc nor gengh jorm yuoqv haic. Yiem naaiv gu'nyuoz ninh mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc se mienh lunx mienh. Yiem haaix norm jiu-baang yaac dongh zanc mv baan mv guanh mienh lunx mienh, ndau wuov dorh leiz-baaix. Dongh wuov gox deix maaih hnyouv hnangv, mv maaih banh zeic, mv maaih zingh nyeic hnangv mienh lunx mienh. Mienh lunx mienh dorh jiu-baang baaux nzung liuz aeqv, dongh ninh mbuo gox wuov deix taan Ging-Sou. Weic hnangv nor ninh mbuo nzauh heix taux ih jaax hnoi mienh lunx mienh jiez gorn lunc. Mienh lunx mienh yiem Janx-Zei Guoqv gan zuangv jienv Taiv deic nyei mienh lunx mienh dingx laaih njiec mungv aqv. Yiem wuov jiex gemh zuang gengh yiem duqv ndo haic, gengh mingh duqv kouv gauh lorqc. Yie mbuo mingh Yunh Luangh mbuo fin-saeng mbuo nyei laangz naaic, wuov deix m'sieqv dorn zungv maiv maaih haaix dauh haih mingh. Yietc zungv deix m'sieqv dorn naaic zungv mingh mv duqv. Yie mbuo mingh jangc dorn, yie, Kaeqv Fuqv, caux Yunh Hiaang, caux Ceng Nauz, yie mbuo Ceng Fuqv Nauz, yie mbuo biei dauh m'jangc dorn funx jienv gorngv maaih buonv-sin henv wangc siangx aqv. Mingh gau mv taux dorngx gengh jaaiv mun jaaiv nqingx, ndioux gau ndau wuov nyei รถเครื่อง nqa'haav nqaang naaic ndioux gau buoz mbiex nzengc. Meih mv ndioux njiec jiex meih daaih nzuiz wuov dauh cie jien aqv. Ndau wuov nyei meih daaih oix zuqc ndioux jienv. Aav dangh faaux jiex meih mv nanv nor, haih domh da'nziaauh lungh haih pan yaangv nyei, daaih mbeu tin mbeu deic nyei, gengh kouv, gengh kouv haic. Mingh nyungc dorngx mingh duqv lauh gau, cingx daaih mingh taux wuov. hnangv naaic gengh ndau wuov jauv dauh gengh mv mbienc yietc deix. Mienh lunx mienh cingx daaih henv haih maaih qaqv bieqc cuotv lorz nyanc lorz hopv. Mienh lunx mienh dongh maaih banh zeic wuov deix, hiuv nzaangc hiuv waac, haih geh cie ndortc liouc wuov deix wuov, jiez gorn lorz mv duqv nyanc yiem jiex mbong zaangc liuz hnangv haaix nor, ninh mbuo jiez gorn njiec mungv lorz nyanc aqv. Jiez gorn njiec mungv lorz gong zoux aqv, njiec mingh bietv qaqv aqv. Liuz zoux bun jiu-baang jiez gorn ndau wuov nyei mv maaih mienh lunx mienh camv dengv jiu-baang nyei gong. Liuz mienh lunx mienh dongh mv yiemc naaiv henv siepv, hiaangx siepv, maaih banh zeic siepv, yaac dorngc siepv jiex, dorngc buang liouh nyei jauv camv jiex. Ninh mbuo ziangh guanh ziangh guanh juangc jienv baaux nzung, mbuo buatc ninh mbuo baaux nzung cuotv YouTube ziangh guanh ziangh guanh nyei, kuh muangx gau, baaux nzung ndau wuov kuh muangx gau. Mv baac mbuo mv hiuv duqv yiem gu'nyuoz ninh mbuo maaih haaix nyungc sic ndongc haaix hlo. Mbuo haiz ninh mbuo baaux nzung kuh muangx njien-youh gau, buatc ninh mbuo gengh bieqc doic longx gau, mv baac mbuo maiv hiuv duqv yiem ndau wuov nyei nqa'haav nqaang ziqc zeiv-linh naaic maaih haaix nyungc mbuo mv hiuv. Ninh mbuo nyei bieiv mingh taux wuov gengh juangc jienv gorngv taux mv deix la'nyauv nyei jauv. Ndaangc yie faaux jiex laangz mingh zunh doz, yie oix zuqc mingh buangh dongh hnyouv gorn nyei domh bieiv, dongh wuov Janx-Zei Guoqv nyei domh bieiv wuov deix. Yie mingh buangh ninh mbuo nyei president, ndau wuov fin-saeng Saanx, aengx caux buangh Tengx. Ninh mbuo nyei bieiv wuov deix gorngv taux yie daaih ndau wuov nyei faaux laangz nyei jauv. Se gorngv janx-baeng daaih buangh zuqc zorqv zuqc nor hnangv haaix nor zoux, oix zuqc mingh tong fienx bun ninh mbuo zoux hlo nyei bieiv. Liuz ninh mbuo zoux hlo nyei bieiv nqoi nzuih gorngv, meih gunv mingh, meih mingh buangh zuqc sic nor, bun fienx daaih, liuz yie mbuo tengx meih daav za'eix bun meih. Hnangv naaic, ninh mbuo ndaangc yie faaux laangz nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac gorngv taux gorngv ninh mbuo nzauh heix aqv. Nzauh heix mbuo mienh yiem wuov ih zanc maaih i nyungc la'nyauv nyei jauv. Da'yietv, yie haiz mv nangc oix gorngv muonc, mv baac da'yietv se benx ndau wuov dongh zoux fin-saeng bieiv zeiv nyei mienh yiem jiu-baang maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei bieiv zeiv nyei mienh. Jiez gorn maaih ndau wuov nyei nyanc ngau ndaauv daaih nor laanh kuangx laanh, jorng ndaauv liuz laanh baqv laanh. Zoux bun ninh mbuo gorn zaangc zoux gong nyei jauv aqc, zoux bun ninh mbuo zunh kuv fienx aqc. Jiex daaih wuov mbuo tengx zinh nyaanh, ninh mbuo dorh zinh nyaanh mingh zunh kuv fienx bieqc Zong Guoqv. Maaih camv nyungc nyei zoux bun ninh mbuo gu'nyuoz meih maiv a'hneiv yie, yie maiv a'hneiv meih, meih nouz yie, yie nouz meih, meih qiex jiez yie, yie qiex jiez meih. Hnangv naaic dongh wuov ninh mbuo nyei domh bieiv top leaders wuov deix wuov, jiez gorn maaih jiu tong maiv doix-diuc nyei jauv yiem gu'nyuoz. Naaic benx yietc nyungc ninh mbuo gorn zaangc, ninh mbuo nyei domh bieiv duqv mbuox taux yie. Jiex mingh da'nyeic nyungc, mienh lunx mienh dongh mv guanh, dongh wuov henv maaih qaqv zaangv jiu-baang, tengx jiu-baang nyei gong naaiv, ninh mbuo mv maaih Ging-Sou nyei gorn-ndoqv wuonv. Daaih liuz nor maiv haih zaangv ganh, aeqv, hungh heic nyei ndorpc njiec zuiz. Hnangv naaic, cingx daaih oix zuqc, ninh mbuo heuc oix zuqc mbenc daaih njaaux Ging-Sou bun dongh ih zanc lunx nyei bieiv mv guanh aqv. Hnangv nor yie duqv caux jienv nqa'haav aengx caux jienv Yunh Hiaang, caux jienv Kaeqv Fuqv, aengx caux jienv ninh mbuo camv dauh nyei Janx-Zei nyei bieiv zietv mueiz daaih caangh laangh liuz, maaih hniev nyei gong-bou. Ih hnoi jiu-baang mienh gox buangh doic nor, yie oix taan bun jiu-baang mienh gox duqv hiuv. Liuz aeqv, aa deix dingc daaih hnangv haaix nor aengx maaih buonc box bun jiu-baang duqv hiuv taux ninh mbuo qiemx zuqc mbuo mingh tengx nyei jauv. Nor cou-cou nyei gorngv hnangv nor ndaangc. Naaiv se yiem Yunh Luangh fin-saeng mbuo nyei leiz-baaix dorngh gu'nyuoz dongh daaih hoqc nyei mienh lunx mienh nyei bieiv. Dongh wuov m'sieqv dorn gauh camv naaic se mv zeiz zoux bieiv nyei mienh. Mv baac yie oix ninh mbuo benx bieiv nyei mienh daaih hoqc nor, mv zeiz ninh mbuo ganh m'jangc dorn hnangv, oix ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei auv daaih. Weic zuqc mingh haaix naaic kungx m'jangc dorn duqv hoqc, duqv hoqc, duqv hoqc, duqv hoqc hnangv. M'sieqv dorn maiv duqv hoqc, kungx yiem biauv liuc leiz, liangx-ndeic liuc leiz fu'jueiv hnangv. Liuz aeqv, maiv bieqc hnyouv nqox nyei gong, aqc duqv dengv nqox. Liuz aeqv, nqox zoux gong mv mingh deic, zoux bun ndau wuov bungx-borng nyei jauv, cong-caeng nyei jauv camv. Liuz aeqv, bun ninh mbuo m'sieqv dorn daaih caux jienv hoqc, bieqc hnyouv taux gorngv, o, benx m'jangc dorn nyei bieiv naaic, Benx auv nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ndau wuov nyei maaih buonc dengv nqox. Benx auv nyei mienh ei Ging-Sou nyei waac hnangv nor maaih haaix nyungc waac-paaiv bun taux zoux auv nyei mienh. Hnangv naaic bun ninh mbuo i hmuangv i hmuangv daaih caux jienv hoqc. Ndau wuov nyei laengz zingh dorc faam, ndau wuov nyei caux jienv ndau wuov ceng miangh, ceng fuqv miangh, ninh mbuo tengx jienv baaux lengc jeiv nzung. Da'faanh maaih ndau wuov zoux leiz-baaix maaih gapv zunv nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo tengx jienv baaux lengc jeiv nzung. Ninh mbuo oix muangx haic ndau wuov lengc jeiv nzung. Dorc faam yaac ninh haih doqc ndau wuov nzung doqc nor, ninh ndau wuov nyei aengx doqc nzung la'haic bun ninh mbuo muangx. A'hneiv duqv buatc caux zeiz aengx maaih mienh nyiex gu'nguaaz nyei. Mv daan ndau wuov m'sieqv dorn nyiex hnangv, m'jangc dorn yaac nyiex jienv gu'nguaaz bun ndau wuov nyei bun mbuo nyei dorn, bun mbuo nyei sieqv mingh hoqc ong-gux nyiex gu'nguaaz fun liuz aeqv, bun ndau wuov nyei mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv duqv bieqc mingh hoqc Ging-Sou. Mv daan domh mienh nyiex fu'jueiv hnangv, fu'jueiv yaac nyiex fu'jueiv. Gengh buatc jangx taux zinh ndaangc ndau wuov yie nyiex douc ndau wuov Loz Sinx caux Saan Sinx, ndau wuov nyei Naaiv Sinx naaiv caux yie fih ndaauv mi'aqv, nyiex jiex nyei mv baac nyiex mv duqv lauh. Loz caux Saan nor jangx zuqc nyiex jiex ninh mbuo nyei. Fu'jueiv nyiex fu'jueiv, yaac buatc ninh mbuo maaih noic gau. Ndau wuov nyei ih jaax hnoi mbuo seix bun mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor zoux gaax ninh mbuo laengz nyei fai. Ndau wuov nyei zaaix bung mv dauh mbuo buatc naaiv ninh nyei mbuox heuc Saeng-Youz, se ninh benx yietc dauh ndau wuov zuov nyaamv nyei mienh, mingh dangv jauv mingh zuov. Ninh nyei buoz naaic ndau wuov mangc fatv nor gaeng ngaatc ding siqv nzengc weic zuqc ninh zuqc ngamv jienv ndiev ndau wuov zuov jauv. Se gorngv janx-baeng daaih fai maaih haaix nyungc janx jiex jauv nor, yie mbuo zuqc ndau wuov oix zuqc hiuv ninh mingh benx ndau wuov dangv jauv nyei mienh. Mbiaauc bung wuov dauh ndau wuov nyei Yunh Luangh nyei die, ninh duqv 79 hnyangx aqv, gengh hnamv Tin-Hungh haic. Ndau wuov nyei maaih buonc ndau wuov nyei tengx jienv dengv jienv Tin-Hungh nyei gong yiem naaiv. Cou-cou nor gorngv bun dongh wuov meih mbuo oix nyanc mueiz-dorn wuov deix ngorc, zoux bun mbuo cei, zoux bun mbuo ngorc hnangv lorqc. Ndau wuov nyei ninh mbuo mingh zorqv duqv mueiz-dorn daaih caauv bun nyanc gengh kuv gau. Ndau wuov mueiz-jeiv dorn, zeiz aqv, mueiz-jeiv dorn. Ndau wuov nyei weic ndaam mengh duqv norm mengh benx fin-saeng liuz nor, duqv nyanc gauh camv. Ndau wuov zouv haaix nyungc kuv daaih nor, nzengc-nzengc an mbuo nyei nza'hmien maengx. Liuz caux jienv yie mbuo juangc guanh mingh nyei mienh nor, haaix nyungc kuv daaih nzengc-nzengc daaih mv piatv daaih duqv nyanc longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih buonc duqv nyanc ziex nyungc lorqc, maaih camv nyei. Ndau wuov mbiaauc bung nyei fangx zeiv yie zoux hnyouv an naaic, mv deix m'sieqv dorn, juqv dauh m'sieqv dorn, weic yie mbuo nyei m'sieqv dorn mv duqv caux jienv yie mbuo bieqc laangz. Ninh mbuo mv duqv nziaauc, mv duqv buangh ndau wuov m'sieqv dorn. Maaih biei dauh m'sieqv dorn caux jienv mingh mv baac oix zuqc yiem njiec wuov ndiev mungv. Goiv fuqv mbuo zuqc yiem njiec wuov ndiev mungv zuov yie mbuo. Yie mbuo faaux jiex mienh laangz mingh bueix 3 muonz wuov jiex mienh laangz. Ninh mbuo haiz ndongc ngorc haic, korv-fiqv haic, oix buangh caux m'sieqv dorn. Ninh mbuo zuqc geh tiuv ndortc jauv go gau, jauv yaac gengh mbeu, jauv yaac mbiaangc, caux jienv njiec taux mungv daaih. Aengx ndau wuov nyei goiv fuqv mbuo yaac aengx suiv dorngx, mv zeiz yiem naaic mungv fatv, aengx yiem naaic mingh go nyei, oix zuqc yiem naaic mingh liuz yietc norm lengh ziangh hoc ninh mbuo mingh taux ndiev mungv mingh lorz buatc wuov deix m'sieqv dorn hmuangx lauh haic aqv, maiv haih nzuonx aqv. Duih mbiungc daaih jauv mbiaangc daaih yaac gengh maiv haih nzuonx aqv. Liuz heuc ninh mbuo caux yie mbuo dingh mv norm kaeqv biauv. Mv norm kaeqv biauv naaiv ndau wuov nyei yietc muonz nduqc 49 ndorn mv bei hnangv lorqc. Dorngx dauh longx gau, ninh mbuo bieqc mingh mangc, yuv, naaiv dorngx ndongc naaiv longx naaiv, ninh mbuo zungv maiv doic bueix, gamh nziex mv bueix, ba'laqc longx cuotv mingh ninh mbuo mv buatc jiex. Liuz naaiv, ndau wuov njiec daaih caux yie mbuo, ndau wuov caux wuov deix m'sieqv dorn nziaauc yietc muonz, bueix naaic. Da'nyeic ndorm cingx daaih bun nzaanx doic, bun nzaanx doic ninh mbuo nyiemv nzengc, haiz ngorc haic oix buatc mbuo Meiv Guoqv nyei jiu-baang mienh muoz-doic. Ninh mbuo gengh ndau wuov nyei maaih hnyouv haic daaih jauv go gau mv baac gan jienv njiec taux ndiev mungv daaih buangh. Hnangv nor yie oix mbuox mbuo liouh deix ziangh hoc cih deix ziangh hoc mingh mangc mbuo nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo gengh oix buatc, oix buangh caux mbuo gorngv waac, oix hiuv duqv taux mbuo yiem Meiv Guoqv nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, mbuo zoux gong bieqc cuotv nyei jauv hnangv haaix nor naaic, ninh mbuo oix hiuv. Se gorngv mbuo oix caux ninh mbuo mingh hoqc hiuv ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo dorh jienv mbuo faaux ninh mbuo nyei ndeic, zorqv jui bun mbuo nyiex jienv faaux jiex ndeic mingh, ninh mbuo ndau wuov yaac haih zoux duqv bun mbuo hnangv nor nyei, nziex mbuo ganh mv maaih banh zeic hnangv. Yiem yie mbuo mingh nyei mienh maaih deix gorngv ninh mbuo oix seix mangc, oix njiec mienh nyei, mingh mienh nyei ndeic, nqemh yiem janx-mungv janx-dorngx kouv haic, ndau wuov oix seix deix mienh nyei ndeic nor. Yunh hnyangx youz nyei m'sieqv dorn dorh jienv ninh mbuo njiec, njiec zangh hnangv zungv mv gaengh ndau wuov taux ndeic ndongc haaix go, mungh nyaih daaih ding nzoih buangv nzengc, puotv puotv mv hingh, nyaiv nyaiv mv hingh nyei, mbuonx-deic mbuonx-nyiuv nyei tiux nzuonx daaih. Mv maaih ninh mbuo nyei banh zeic. Mv baac ndau wuov nyei hnamv daaih mv zeiz norm-norm dorngx se hnangv nor. Naaiv se wuov Yunh Luangh jiu-baang mbuo nyei daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh setv mueiz nyei hnoi. Yiem naaic daaih yie mbuo mingh Hà Giang. Hà Giang saengv se mbuo mienh gengh yiem duqv hlang haic. Naaiv ndau wuov dingh domh jauv ninh mbuo dorh yie geh ciex ndortc, yie taux norm dorngx nzueic, yie heuc ninh mbuo aapv ninh mbuo dingh, jauv ndongc haaix go yaac dingh, dingh daaih oix zuqc bun yie aamx fangx. Ninh mbuo dingh njiec daaih bun yie zorqv fangx naaiv mbuo mienh nyei ndeic, mbuo mienh nyei dorngx dauh zoux lingh, gorngv dorngx zoux ndeic, mv zoux ndeic aqv. Mbuo ih zanc ndau wuov zoux lingh. Gengh naaiv yie zorqv daaih fatv hnangv, yiem go gau, dongh cing-jang yie ziux bun mbuo mangc wuov, yie zorqv daaih fatv hnangv. Dongh zanc mv deix dorngx baeng fatv zorqv fatv daaih buatc hnangv nor hnangv. Gengh yiem duqv go, yiem benx ziangh laangz ziangh laangz nyei. Ninh mbuo nyei dorngx dauh daaih hnangv nor bieqc wuov jiex, bieqc wuov jiex lomh ndiev mi'aqv loh. Gengh juiz haic. Naaiv ndau wuov nyei, yie mingh Canh Zeiv, yie mingh ndau wuov nyei Canh Zeiv laangz. Ninh mbuo oix yie mingh njaaux Ging-Sou ih hnoi bun Canh Zeiv mienh nyei mienh lunx bieiv. Haiz aqc gau, yie mv haih gorngv ninh mbuo nyei waac. Yie gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv deix nyei, mv bieqc hnyouv ndongc haaix camv. Ninh mbuo gorngv yie yaac aqc yaac mv bei. Daaih ndau wuov nyei mbuo yaac mv maaih dauh caux yie mingh, yie ganh mingh hnangv. Ndau wuov deix m'sieqv dorn yaac faaux mv duqv. Naaiv Canh Zeiv laangz yaac ninh mbuo gengh mv haih mingh duqv. Kungx yie mbuo ganh m'jangc dorn mingh, mingh taux wuov Kaeqv Fuqv, mingh njaaux ndau wuov computer bun taux yiem wuov nyei bieiv zeiv mienh. Liuz wuov yie kungx nduqc dauh mingh ndau wuov Canh Zeiv nyei laangz, mingh caux ninh mbuo bueix yiem wuov, mingh nyanc ninh mbuo nyei hnaangx, nyanc ninh mbuo nyei jai. Aqc gau, zueiz njiec hitv kuonx nyei ziangh hoc dongh bieqc hnyouv mienh waac wuov deix i ziex dauh hnangv caux mbuo gorngv waac gorngv mv nangc camv, gorngv ndo deix ninh mbuo yaac mv hiuv, gorngv dangh nzengc mi'aqv. Aeqv, ninh mbuo maaih doic mbiouh mbiouh nyei. Yie ganh nduqc dauh lov zueiz jienv wuov cuh cuh ndoqc ndoqc wuov, haiz ndoqc gau oix caux haaix dauh gorngv deix waac yaac maiv duqv. Jangx taux ziex dauh ziex nzunc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaiv mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo daaih ndau wuov nyei, ni, taux ziangh hoc ninh mbuo ndau wuov gapv doic daaih zueiz jienv hopv zaah gorngv waac, mbuo yaac maiv haih nzemx bieqc caux ninh mbuo njaaux. Mbuo daaih ganh yiem yie nyei ndoqc ndoqc wuov hnangv nor zoux mingh aamx fangx. Mingh aamx fangx ih zanc naaiv mbuo mangc naaiv ndau, ninh mbuo yangh gau ndau mbang ngaengc nyei, yueic yueic nyei, maaih ziex norm ziex norm kuotv. Zinh ndaangc mbuo yiem jiex hnangv nor nyei orqc. Mbuo dongh mv deix naaiv mbuo ziex dauh mbuo yiem jiex nyungc dorngx nyei lorqc. Naaic mbuo yiem naaic hlo daaih. Gengh ndau wuov nyei ndau caaiv gau yueic yueic nyei, ndau wuov maaih ziex norm kuotv yaac yueic yueic nyei. Liuz mbuo seix bueix mangc gaax, mbuo hnamv daaih bueix duqv nyei fai? Naaiv yie bueix nyei dorngx oc. Ninh mbuo zorqv wuov kuaaiv ga'naaiv maeng nyei mbaeqc jienv deix liuz bun yie bieqc mingh bueix yiem naaic. Taux yie bun mbuo mangc, ninh mbuo lungh ndorm zanc nziouv nyei yie njaaux taux 12 norm, 12 norm nyanc hnaangx, nyanc baac hnaangx hnangv, ninh mbuo yietc zungv bueix nzengc aqv. Ninh mbuo yaac aapv yie bueix, yie yaac oix bueix gau weic zuqc yie qiemx zuqc. Yiem wuov naaic maiv haih njormh, lungh ndorm lungh mv nangc njang hnangv, jai jai nqaaix, juv juv heuc, dungz dungz ngongh ngongh nyei daaih, bing bungx blorng bing bungx blangv nyei, meih daaih nyie daqv. Lungh hnoi njaaux sou naaic haiz gengh kouv gau, njaaux mv taux ziangh hoc daaih haiz mau haiz maiv qaqv aqv. Ninh mbuo nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx dongh jangx mbuo buatc wuov deix ndau komh komv nyei naaic, zorqv kuaaiv ziqc dimc jienv hnangv daaih ziangh guanh nyei bueix aqv. Meih ndapv yie, yie ndapv meih, meih qam yie, qam meih, qam jienv bueix aqv. Yie, ninh mbuo mbenc norm dorngx daaih bun yie bueix ni, norm liuh maeng nyei wuov. Yie bieqc naaic gu'nyuoz mingh bueix yuoqv gau, liuz ninh mbuo dorh norm พัดลม daaih jienv wuov buonc jienv mbuo haih maaih deix nziaaux buonc jienv mbuo se daaih la'guaih bueix aqv. Meih mv bueix dangh yaac daaih mau maiv qaqv bueix aqv. Tin-Hungh yaac tengx nyei, gunv ndongc haaix kouv yaac bueix njormh duqv nyei, bueix njormh dangh nyie daaih liuz se aengx gauh nzang diqv dien, aengx borqv jienv njaaux Ging-Sou mingh. Nyanc hnaangx naaic hnangv nor, zueiz ga'ndiev ndau, zueiz ga'ndiev ndau mbuo zuqc hoqc, zuqc hoqc hnangv nor, mbuo zorqv zaux kauv jienv, duqv daaih haiz zueiz dangh duqv daaih haiz gu'kuotv mbiex nzengc aqv. Yie yietv ngorngh hnangv nor mingh njapv lai naaic, ndau wuov zaux haaix ndau yaac nqingx nzengc, mbungv haaix ndau yaac haiz gapv ga'ndiev ndau, haiz ndau wuov nyei hnangv jaax gapv mbaeng gapv mbiex nzengc nor, zueiz lauh dangh nyanc hnaangx mv ziangx daaih haiz gu'kuotv mbiex jaaix nqingx nzengc, piex, mbuo piex. Ninh mbuo daaih zueiz jienv longx-longx deix deix lorqc. Mv baac ndau wuov nyei, dongh mbuo naaiv nor maaih deix zueiz njiec mingh haih jiez sin aqv. Liuz yaac maiv haih ndoqv njiec mingh njapv lai aqv. Weic zuqc gengh maiv haih ndoqv mv njiec, maaih mienh aeqv gengh maiv haih ndoqv mv njiec. Yie mv baac mingh gau yaac daaih duqv fuqv camv haic lorqc. Yie nyei ga'sie yaac gengh ndoqv maiv njiec aqv. Naaiv ninh mbuo buatc aqv, naaic fin-saeng naaic maiv haih ndoqv njiec njapv lai, liuz ninh mbuo njapv bun. Zueiz jienv wuov ga'nziex dongz, ninh mbuo njapv bun, njapv bun, njapv bun hnangv. Daaih ndau wuov nyei njapv gau nyanc gau, dungx mv duqv qangx nyanc hnaangx lorqc, kungx nyanc orv hnangv. Liuz oix zuqc tov ninh mbuo dingh njiec daaih duqv nyanc taux hnaangx. Liuz mingh taux ziex norm dorngx yaac buatc dongh wuov yie mbuo mingh koi cai-doix wuic gorngv taux laengz ngaengc waac, i hmuangv laengz ngaengc waac nyei piux wuov, mingh taux ziex norm dorngx liemh jienv Canh Zeiv nyei jiu-baang mienh yaac buatc ninh mbuo maaih mv deix ndau wuov laengz ngaengc waac nyei piux naetv jienv wuov gengh a'hneiv haic duqv buatc. Maaih deix se daaih jomc kouv nyei, daaih longc ndau wuov ndiangx la'haaix mingh gomv daaih nyei biauv hnangv. M'sieqv dorn hoqc nyei ziangh hoc m'sieqv dorn caux m'jangc dorn daaih mv zueiz. Ndau wuov m'jangc dorn ganh yiem bung, m'sieqv dorn ganh yiem bung. Naaiv benx ninh mbuo daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh. Naaiv ninh mbuo nyei fin-saeng, ndau wuov nyei Wuonh Li fin-saeng. Naaiv se ziux diqv dien ninh mbuo fangx zeiv bun meih mbuo mangc. Naaiv se ndau wuov mienh zeiv dongh wuov lengc jeiv nyei ginv daaih wuov deix bieiv nyei mienh daaih hoqc hnangv. Setv mueiz nyei ziangh hoc se mv deix naaiv dongh daaih hoqc Ging-Sou nyei mienh. Liuz aeqv, duqv caux jienv ninh mbuo juangc jienv aamx koiv fangx. Ninh mbuo kuh jatv haic yie zoux fin-saeng nyei mienh. Ndau wuov nyei caux ninh mbuo aamx fangx hnangv nor, mbuo mangc gaax ndau wuov duqv fuqv ndongc haaix camv, gengh maaih fuqv camv haic aqv. Ndau wuov nyei mingh i ziex hlaax nyieqc hnangv, gengh haiz njangx junh nyei oc. Yie nyei hoz, yie dorh jienv, yie funx jienv dorh hoz hlo nyei mingh, mingh gau mbu'ziex deix faix nzengc. Ndau wuov nyei lui yaac faix, hoz yaac faix nzengc, weic zuqc kungx nyanc, nyanc bueix, nyanc bueix, nyanc bueix, zoux gau gengh njangx junh. Naaiv benx duqv gong hnyangx mi'aqv loh. Nzuonx daaih ndau wuov kouv gau longc qaqv. Yie oix ndau wuov ziux Wuonh Nziu, naaiv se ninh mbuo Canh Zeiv nyei domh bieiv. Wuonh Nziu se benx ndau wuov mv daan yietc zungv Canh Zeiv mienh, Canh Zeiv Janx nyei bieiv, mv baac ninh yaac benx yietc dauh bieiv zoux gong caux hungh jaa, bun taux mbuo gemh zuang mienh zunh kuv fienx nyei jauv. Maiv ziangh hoc gorngv muonc, yie gorngv cou-cou nor, ndau ginv jienv gorngv hnangv. Dongh mv deix mbiaauc bung, mv deix buo dauh ndau wuov nyei mienh lunx mienh mbuo buatc naaiv, ninh mbuo nyei gouv mv zeiz hungh hec. Ninh mbuo gouv hungh hec, zanc naaiv mbuo mangc guaic fangx naaiv buatc ninh mbuo njiec jienv hnangv, gu'nyuoz ninh mbuo nyei hnyouv njunh jienv yiem. Ninh mbuo nyei hmien beih njiec hnangv, gu'nyuoz hnyouv njunh jienv yiem. Ninh mbuo mingh lorz mienh dongh wuov nitv zuqc diuv, nitv zuqc in, mbuo mienh corc nitv zuqc yangh in camv gau. Nitv zuqc yangh in, nitv zuqc in-biouv ziex nyungc nyei zoux bun ninh mbuo za'naaic ndau wuov benx ga'naaiv waaic. Maaih deix naaic ndau wuov nyei benx ga'naaiv zoux zaqc mingh nimc mienh nyei ga'naaiv, mingh mienh nyei laangz lungh muonz zanc mingh nimc mienh nyei jai, nimc mienh nyei dungz, nimc mienh nyei jaux daaih mingh maaic weic ndau wuov nyei maaiz yongh in buov. Maaih ziex dauh ziex doix mienh ndau wuov nyei hmuangv doic waaic nzengc, nimc ga'naaiv maaic njang nzengc, hmuangv doic maiv haih caux yiem, auv-jueiv bienh jienv biaux njang nzengc. Ninh mbuo daaih lorz mbuo gemh zuang mienh caux ndau wuov Canh Zeiv mienh njiec mungv mingh guangc in, mingh tengx ninh mbuo dangx in, za'gengh tengx duqv camv haic. Ih zanc ninh mbuo faaux taux ndau wuov gemh zuang daaih lorz dongh ninh mbuo daaih lorz mv baan naaiv zungv corc zeiz aengx duqv jiex dauh gan jienv ninh mbuo njiec mungv mingh dangx in. Ninh mbuo daaih mv zeiz hungh hec. Mbuo mangc naaiv ninh nyei zaux, dongh dauh janx-youz wuov. Mbuo mangc ninh nyei cing-mborqc, maengx maengx nyei, yietc kuaaiv ndopv ndutv nzengc maengx maengx nyei. Ninh nyei zaux-ndoqv nyeiz naaiv nquanx nzengc, gengh nquanx ndutv nzengc, njaamv siqv nzengc, ninh mbuo donv lauh gau mv haih noic mv duqv dingh. Weic haaix diuc? Ninh mbuo goux buoz-in mienh. Buoz-in mienh mingh dangx diuv, mingh dangx in yiem wuov naaic, zoux maaih ziangh hoc naaic ciouv gau, butv diuh ndau wuov nyei in nzeux, butv diuh nzeux daaih naaic ciouv gau. Ninh mbuo oix zuqc, maaih deix naaic oix zuqc borngz jienv caa jienv bun ninh mbuo yiem njiec. Mv zeiz nor ninh mbuo biaux cuotv jauv naaic, ninh mbuo la'guaih tiux, la'guaih mingh cie haih zong ninh mbuo. Ninh mbuo gengh oix zuqc goux longx gau. Maaih hnoi nor, ndaangc ninh oix dingc ziangx oix faaux laangz daaih lorz mienh mingh dangx diuv dangx in. Aeqv, maaih dauh ong nor, biaux cuotv. Biaux cuotv, ninh tiux mingh caa, tiux mingh dangv zorqv dauh ndau wuov nyei dauh ong. Liuz za'naaic huaang zaang daaih ndiqv zuqc ninh zaux-ndoqv nquaix nquanx nzengc, ndorpc njiec ninh nyei cing-mborqc ndau wuov yietc kuaaiv ndopv njutc nzengc. Liuz aeqv, hnangv nor zoux, njang hnoi oix zuqc ndau wuov dingc daaih faaux laangz aqv. M'daaih mv gunv zorqv ndie naetv jienv njaamv ndau wuov dingh deix mv dingh deix yaac ndau wuov nyei diev jienv mingh aqv. Zueiz cie ndortc naaic meih i jieqv zaux naaic oix zuqc ngaengc nyei, i jieqv zaux naaic caaiv dingc nyei zaax jienv ga'ndiev. Ndau wuov mbuo zaux zaax jienv ga'ndiev liuz cing-mborqc oix zuqc gapv jienv wuov longc qaqv gapv jienv wuov cie ndortc. Liuz dangh ninh mbeu nyei ziangh hoc, faaux jiex njiec jiex nyei ziangh hoc mbuo mv da'nziaaux faan. Oix zuqc hoqc ziangx nyei, ninh maiv haih zoux aqv. Kungx longc zaaix jieqv hnangv, mbiaauc jieqv maiv haih gapv, maiv haih ndau wuov dengv aqv. Daaih jauv go gau kouv gau, mv baac mv ndongc meih mbuo buatc mbiaauc bung dauh, mbiaauc bung dauh m'sieqv dorn dongh cing-jang mbuo buatc fangx wuov. Naaiv ninh nyei zaux naaiv nqong nzengc, ndau wuov ndaangc oix daaih wuov zuqc wuom-jorm hluqv. Wuom-jorm hluqv ga'nyiec wuov kuaaiv ndopv njutc nzengc, nqong nzengc. Ninh caux aamx fangx naaiv ninh diev jienv njiec jienv hnangv nor aamx fangx hnangv dongh mbu'ndongx wuov dauh wuov, dongh mbu'ndongx wuov dauh wuov. Ndau wuov nyei souv jienv naaic aamx dangh fangx hnangv ninh daaih sipv tin sipv deic nyei, ndau wuov njunh tin njunh deic nyei. Liuz yie tov ninh, yie hiuv duqv gorngv meih mun haic aqv, meih souv dangh naaiv aamx dangh fangx mun haic aqv. Tov meih hlang meih nyei zaux daaih bun yie aamx dangh fangx liuz yie oix juix bun jiu-baang mienh mangc. Ninh gengh njunh jienv hlaau ninh nyei zaux daaih bun yie aamx, aamx baac hnangv oix zuqc guon njiec bun ninh ndau wuov nyei, bun ninh zueiz njiec hitv njiec. Gengh mun gau. Ninh daaih domh jauv naaiv ninh gorngv ninh gengh kouv gau, ninh hiuv duqv gorngv haaix nor haih daaih duqv taux. Ninh liemh maiv haih zueiz jienv hnangv, liemh maiv haih caaiv ga'ndiev, aengx zuqc zorqv ninh nyei zaux bouh faaux daaih lorngx jienv dongh sornc ninh wuov dauh, lorngx jienv wuov dauh wuov nyei camv-zuih ga'hlen. Wuov dauh yaac benx m'jangc dorn, yaac benx dorng jaa mienh, ninh benx daanh sin mienh. Mv baac maiv haih haaix nor zoux weic hnamv Tin-Hungh nyei gong, oix mingh bun mienh duqv njoux. Liuz zorqv zaux daaih lorngx jienv wuov, ninh i jieqv buonc daaih juonh jienv nyau jienv wuov dauh, dorh ninh wuov dauh ndau wuov cie jien. Daaih ziex nzunc ninh gorngv daaih haiz ndau wuov nyei njunh jienv nyiemv jienv daaih hnangv, haaix zanc domh da'nziaaux faan yaac mv hiuv. Liuz daaih taux wuonh nziu nyei biauv hnangv, daaih sin zinx nyanc nyanc nyei, weic zuqc gamh nziex haic. Hnangv haaix nor haih daaih duqv taux naaiv? Gengh butv horn sin zinx nyanc nyanc, ziangh hitv nyei zungv mv dingh. Mv baac nqa'haav yie mingh njaaux Ging-Sou ziangx liuz njiec taux wuov daaih buangh ninh, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei siemv-zingh bun yie muangx. Ninh mbuo daaih se weic oix lorz mienh mingh dangx yongh in tengx ninh mbuo tiuv ninh mbuo nyei maengc. Gengh maaih ziex dauh nyei maengc duqv tiuv weic ninh mbuo duqv tengx jienv zoux nyei gong. Naaiv se gorngv deix nyei zingh ginx waac. Jiex mingh aeqv, yiem naaic yie mbuo aengx cuotv aqv, aengx bun nqoi. Yiem norm dorngx naaic bueix i muonz buo muonz hnangv, mv gauh camv jiex buo muonz, oix zuqc suiv, oix zuqc suiv, weic zuqc maaih camv norm dorngx mienh oix mingh, camv norm dorngx mienh heuc mingh njaaux mingh zunh doz liuz yiem haaix yaac maiv haih yiem mv duqv lauh. Se gorngv mbuo yiem wuov njaaux Ging-Sou lauh nor, aav dangh ndau wuov nyei yietv maaih waac mbui cuotv jangv cuotv nor, gamh nziex hungh jaa deix hnangv nor, yiem douc yiem douc, i ziex hnoi i ziex hnoi hnangv aengx mingh aqv. Ndau wuov nyei mingh jauv zaangc yaac gengh aqc nyei naaiv. Yie ziux naaiv fangx bun mbuo mangc. Mingh gau ndau wuov, kaav dangh zuqc mv deix sung-ngongh hlemmx yie benx mbu'ziex hlengx yaac mv hiuv. Geh cie ndortc gan jienv naaic jauv mingh. Liuz aeqv, maaih dauh ngongh gouv nor gengh ciouv gau, liemh zeih haiz fuv dangh taux ndau ga'hlen daaih dorh ninh nyei jorng hlemmx yie. yietv haiz fatv jienv dien taux yie nyei zaux hnangv. Yie zuqc daaih mv zuqc hoqc ndaauv, zuqc jienv hoqc nangv weic zuqc ba'laqc yuoqv haic, yie mbuo jiex jauv nyei ziangh hoc mv zuqc zuqc hoqc ndaauv. Hlemx gau mv zuqc yie cingx daaih jiex mingh, dongh wuov zornc yie wuov dauh orv sui gamh nziex gau, fin-saeng aac, yie laaic dauh ngongh hlemx meih mv benx aqv nor, se laengz zingh Tin-Hungh dangv jienv yietc norm heh nauv mv baac se daaih njoux mbuo cuotv singx maengc mi'aqv. Ndau wuov nyei ninh mbuo ngongh camv gau, dongh zanc ninh mbuo yiem deix dorngx naaic ninh mbuo daaih yungz nyungc ngongh jauv-hlen naaic buangv nzengc. Mbuo mingh naaic nzunc baav oix zuqc ndau wuov nyei zuov ninh mbuo deix ngongh jiex jauv liuz mbuo ziouc daaih haih duqv jiex, mv zeiz nor haih caux ninh mbuo nziangc jaax nyei. Naaiv maaih yietc dauh bun mbuo mangc ninh nyei liemh zeih la'kuqv ninh nyei mbuox mi'aqv. Dongh mv dauh naaiv lorqc, benx yietc dauh ga'naaiv yongh in, benx ndau wuov mengh dauh maaih, gengh maaih mengh dauh mengh hoc haic taux zoux zaqc henv. Da'faanh ninh bieqc haaix norm laangz nor, ninh mbuo gorngv wangc jienv wuov, wuov dauh lov taux bieqc laangz aqv. Aav dangh mienh camv nyei jai mv dingh laaih nor, ninh mbuo jaux daaih dingh laaih aqv. Jaux mv dingh laaih nor, daaih hitv deix hmuangx nor, ninh mbuo dungx dingh laaih aqv. Ninh gengh zoux zaqc henv liouc haic. Daaih kungx ndau mingh nimc mienh nyei ga'naaiv mingh maaic daaih liuz wuov mingh maaiz in buov, ninh auv-jueiv yaac guangc ninh nzengc mi'aqv. Liuz wuov ninh mbuo dorh ninh njiec mingh dangx in. Dangx in daaih ih zanc ninh, Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc gengh benx yietc dauh ndau wuov nyei ganh nyungc haic nyei mienh. Haiz fienx gorngv yie ndau wuov daaih zoux leiz-baaix naaic, ninh ndongc haaix yaac daaih taux naaic daaih buangh yie, caux ninh gorngv waac gengh haiz buatc ninh nyei eix leiz tiuv nzengc, ninh nyei maengc tiuv nzengc. Ih zanc naaiv ndau wuov nyei ninh aengx benx yietc dauh ndau wuov duqv goiv yienc nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, se gorngv mbuo jiu-baang mienh haiz fienx taux nor, ninh mbuo ih zanc maaih lorz duqv siang, dongh wuov zuqv lui yangh dauh mbuox yie gorngv ninh mbuo aengx lorz duqv i dauh mbuo mienh njiec mingh yiem jienv ndiev mingh dangx in aqv. Mv baac qiemx zinh nyaanh camv haic. Yiem wuov naaic ninh mbuo zuqc maaiz nyanc, ndau wuov nyei maaiz nyanc maaiz hopv. Dorngx dauh naaic mv zuqc sau, mv baac qiemx zuqc maaiz nyanc maaiz hopv. Yietc hlaax nyieqc qiemx zuqc naaiv 1200 lorz, tov zuiz, 200 lorz 300 ndorn. Se gorngv jiu-baang mienh maaih haaix dauh oix maaih buonc tengx nor, ndau wuov nyei tov mbuox dongh wuov zuqv lui cun waac mbu'ndongx dauh naaic, ninh benx yietc dauh dorh ndau wuov mienh mingh dangx in yiem wuov ndiev Hà Nội. Ih zanc maaih i dauh njiec wuov ndiev mungv mi'aqv, lorz mv duqv mienh tengx. Ninh mbuo auv-jueiv muoz-doic cien-ceqv haaix dauh yaac daaih mv oix tengx naaiv nyungc mienh aqv. Yaac ninh mbuo yaac mv maaih zinh nyaanh tengx. Hnamv daaih mv deix yie kamx aqv, mv gorngv aqv. Yiem naaic liuz yie mbuo aengx mingh Sapa funx jienv mingh nziaauc i ziex hnoi weic zuqc ndau wuov dorh ceng nauz mbuo, ceng nauz mbuo maaih diev nzuonx seix liuz buatc ninh mbuo ndoqc haic nor, dorh ninh mbuo mingh nziaauc, mingh taux Sapa se mingh bieqc ninh mbuo nyei cable car. Cable car daaih hnangv nor za'gengh nzueic nyei, mv zeiz gorngv maaih qangx kungx mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac duqv qangx mingh hitv deix kuonx nyei lorqc. Duqv hitv i ziex hnoi kuonx yiem naaiv Sapa. Sapa se benx ninh mbuo a'nziaauc nyei dorngx. Mbuo daaih bieqc dongh zanc ninh mbuo mv nyungc naaiv nyei cable car, dorh jienv mbuo gan gu'nguaaic mbong, gan gu'nguaaic mbaengx mingh mangc, uv, gengh nzueic haic. Wuov ndiev naaic ndau wuov nyei mienh janx zoux lingh yangh nzengc. Naaiv yie mbuo faaux jiex mingh mangc liuz hitv deix yie mbuo duqv za'gengh njiec taux wuov ndiev mungv mingh mangc, yiem gu'nguaaic mangc njiec. Naaiv yiem Sapa nor, mbuo mienh ba'miuh ziex fingx yaac njiec wuov, njiec wuov mingh lorz nyanc lorz hopv aqv. Liuz mbuo mienh caux jienv ziex fingx janx ninh mbuo yaac mingh zorng-zuqv, yietc fingx maaih yietc fingx nyei zorng-zuqv daaih njiec mingh. Ninh mbuo yiem naaic domh mungv ndau wuov zoux sai liangx nyei jauv bun นักท่องเที่ยว fai jiex jauv nyei mienh mangc. Mbuo mienh mv baac maaih banh zeic camv nyei. Yie mbuo mingh nyei ziangh hoc piatv mi'aqv lorqc, mv duqv buatc naaiv, mv baac ninh mbuo siou daaih nyei fangx ndau wuov an jienv wuov. Ndau wuov nyei mbuo mienh ih zanc yaac maaih fangx siqv nzengc, buangv nzengc Sapa ziex norm dorngx ninh mbuo yaac taaih ndau wuov nyei mbuo gemh zuang nyei mienh. Mv dauh mingh gau duqv dauh ndau wuov nyei Janx-Ga'pai caux jienv ndau wuov juangc jauv yaac duqv mingh mangc ndau wuov Sapa. Mienh nyei zorng-zuqv siqv nyei mv baac ndau wuov yie nyei se mv siqv, mv siqv mv baac hnyouv longx haic, maaih buonc dengv jienv diev jienv. Ninh gengh kouv gau, goiv fuqv mingh ih hnyangx naaiv gengh sin zungx kouv gau ziex norm, ziex nzunc ninh zungv haiz oix ceuv nzuonx aqv. Hiuv duqv ninh kouv nyei lorqc, oix ceuv nzuonx ziex nzunc. Mv baac se laengz zingh setv mueiz daaih diev jienv taux setv mueiz mingh, yie gengh buatc ninh kouv haic. Buatc ninh ndau wuov jorm yuoqv nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv maaih ziex nyungc mv horpc daaih nyanc, yie mbuo nyanc duqv nzengc. Ninh nyanc liuz wuov hitv deix sin jorm ziangh muonz ziangh muonz nyei njunh. taux lungh njang mv baac se daaih laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih noic haih diev duqv ndau wuov taux gong-bou ziangx. Naaiv yie mbuo njiec taux wuov ndiev mingh mangc, dongh cing-jang mbuo yiem gu'nguaaic mangc njiec hnangv, mv nzunc za'gengh njiec taux wuov ndiev laangz mi'aqv. Njiec taux wuov ndiev laangz mingh mangc mv deix ndau wuov nyei gaeng-zuangx naaiv gengh nzueic haic. Mienh muoz-doic ndau wuov nyei gorngv mingh taux Sapa nor, meih mbuo haih duqv mingh taux mingh nziaauc, mingh mangc nyungc dorngx. Meih mbuo mv duqv mingh, dorh mbuo mangc deix fangx zeiv hnangv nor. Liuz maaih ziex norm dorngx nziaauc yiem naaiv ndoqv yaac nzang nyei. Ninh mbuo nyienz naaiv hlauv nyei nqemh. Ninh mbuo bungx jienv nzung, nyienz jienv mingh, bungx jienv nzung, nyienz jienv mingh maaih eix leiz muonh gau, ziux duqv fangx nangh nyei mv baac mv duqv qangx bungx bun meih mbuo. Naaiv ndau wuov mingh taux wuov Fei Guangv nyei die, dongh wuov mbiaauc bung, yiem yie nyei mbiaauc bung, mbuo zaaix bung, ninh benx yietc dauh zoux sai mienh, 10 mienv ong. Maiv haaix dauh haih noic duqv ninh sienx Tin-Hungh. Ninh nyei fu'jueiv yaac noic mv duqv ninh sienx Tin-Hungh. Laangz zaangc mienh haaix dauh jiex jauv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv ninh yaac mv haih sienx, weic zuqc ninh 10 mienv hlo haic. Ninh zoux sai zoux ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mv baac wuov, dongh wuov nyei zaaix bung, yie nyei zaaix bung fai mbuo nyei mbiaauc bung wuov dauh wuov naaic Fei Guangv nyei youh diex. Ninh mbuo yaac haih noic duqv ninh youh diex sienx Tin-Hungh. Mv baac yie mbuo jiex jauv mv nzunc Tin-Hungh ganh koi qangx longx haic bun yie mbuo jiex jauv hnangv. Ninh heuc ninh die caux ninh youh diex daaih buangh. Liuz duqv caux ninh mbuo i dauh zueiz jienv gorngv taux njoux en nyei jauv, yietc norm ziangh hoc lengh deix nyei dorngx mv bei, setv mueiz daaih aqv, ninh laengz sienx Tin-Hungh. Yie mbuo da'naaiv dorh ninh mbuo i dauh m'jangc dorn sienx Tin-Hungh. Sienx liuz Tin-Hungh aeqv, ndau wuov, sienx liuz Tin-Hungh aeqv, daux gaux weic ninh mbuo. Ndaangc oix dorh ninh nyei ga'naaiv mingh buov, ninh gengh aqc gau. Ninh nyei deix 10 mienv sou naaic maaih jaax-zinh gau, mbu'ziex buonv koi koi daaih mangc mangc yaac haiz sienv duqv yunh hnyangx youz, mbu'ndongx wuov maeqv jienv mbuoqc daaih mbuox ninh dapv aqv, dapv aqv. Ndau wuov mbu'ziex buonv yaac ndau wuov ninh daaih mv kangv ndau wuov nyei guangc, weic zuqc ninh maaic naaic duqv jaax-zinh nyei oc. Ninh maaic yietc buonv yietc buonv sou naaic ninh maaic duqv jaax-zinh nyei, ninh maaic liuz nor ninh duqv ziex ziux nyei nyaanh. Mv baac yie ndau wuov nyei yie se mv nangc bungx laangc gorngv, mv baac yunh hnyangx youz ndau wuov nyei mbuox ninh dapv aqv, dapv aqv nor, mbu'ziex buonv yaac daaih koi koi daaih mangc benx mienv nyei sou daaih dapv nzengc, dapv buangv duqv ziangh mbuoqc, ziangh ga'sorpc mbuoqc nyei. Ga'bangc ceng nauz henv tengx jienv hnengx doix njiec ndiev maengx mingh yie mbuo buov. Ninh nyei 10 mienv sou camv gau, ninh maaic nor duqv jaax-zinh camv gau. Yie mbuo ziangh hoc buov loh, buov lauh gau yaac buov maiv nzengc. Buov gau douz hnyangx gau, ndau wuov nyei yaac mv haih buov mv nzengc liuz, ba'laqc hmuangx lauh cuotv mingh nor, yie mbuo zuqc cuotv aqv. Yie mbuo zuqc cuotv naaic. Liuz mbuox ninh mbuo yiem wuov nyei mienh aengx buov, aengx buov, aengx ban buov jienv mingh sou hoz daaih. Maaih deix mbuo zuqc maeqv faix deix cingx daaih haih buov duqv taux, mv deix buov mv taux. Ninh zoux mienv nyei jaa-sic yaac camv gau, blik blokv blik blokv nyei camv dingc aqv. Tengx ninh buov yaac aengx buatc ninh mbuo maaih ndau wuov laengz ngaengc waac nyei piux yiem jienv naaic. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Yie hnamv daaih yietc norm dorngx maaih jaax-zinh jiex se duqv tengx mv deix i dauh, mv dauh gorx caux mv dauh youz sienx Tin-Hungh, tengx ninh mbuo buov mienv. Lauh haic mv duqv buov mienv aqv. Ndau wuov mv nzunc se duqv buov ninh mbuo nyei mienv hnangv nor. Naaiv se dongh cing-jang wuov dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Mbiaauc bung ndau wuov lui yangh nyei wuov naaic nyei ceng nauz, kaux bangc dorh ninh mingh henv nyei tengx jienv hnengx deix mbuoqc mienv mingh buov. Meih mbuo buatc taux mv diuh jauv, mv kang jauv-louc camv nyei cuotv YouTube buangv nzengc, cuotv Facebook buangv nzengc. Yie oix dingh dien naaiv, porv mengh diqv dien mv kang sic bun mbuo yietc zungv duqv hiuv, oix bun mbuo maaih buonc juangc jienv daux gaux weic mv dauh sieqv dorn. Ninh nyei mbuox heuc Dorn Cietv. A'ndorm yie taan taux mv deix jauv cuotv dienx taaih nyei mv baac yie mv maaih camv norm dorngx nyei, yie mv bungx laangc gorngv, weic zuqc wuov mbuo bungx cuotv gauh nqaengc, mbuo nyei waac yaac daaih cuotv nyei lorqc, mv baac se nziex ninh cuotv aengx gauh donx deix mv siepv ndongc wuov dienx taaih wuov. Dorn Cietv benx yietc dauh nzueic haic nyei m'sieqv dorn, dorng jaa daaih maaih i dauh fu'jueiv. Guai, yietc dauh guai haic nyei m'sieqv dorn. Liuz aeqv, ninh dorng jaa daaih ninh nyei nqox zoux doqc zoux cunv ninh. Zoux doqc zoux cunv ninh, maaih hnoi nor oix zorqv ninh nyei maengc. Aeqv, ndau wuov nyei funx jienv ndo wuov nyei longc nzuqc nzopv ninh zorqv ninh nyei maengc. Mv baac ninh biaux liuz wuov dauh zoi nzuqc mingh cunx jienv ninh nyei camh zuih. Liuz ninh biaux ndutv mingh yiem naaic daaih za'naaic ndo wuov nyei buangh zuqc m'kang heiv haic nyei sic, zoux bun ninh gamh nziex butv mang mingh. Liuz aeqv, ninh nyei nqorngv-famv jiez gorn zoux gong mv doix-diuc aqv. Ninh nqorngv-famv jiez gorn zoux gong mv doix-diuc, haiz ziex nyungc nyei qiex, ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc nyei qiex. Ninh ganh nyei fu'jueiv ninh yaac mv haih dorh aqv. Ndo wuov nyei mienh mingh buangh ninh aeqv, ninh daaih gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv ziex nyungc ziex nyungc nyei gorngv, gengh gorngv mv benx muangx nyei waac, zoux gengh maaih camv nyungc nyei, zoux cuotv daaih gengh mv nzang. Liuz ninh mbuo, naaiv ninh mbuo haiz lauh haiz lorqc, ninh mbuo mingh dorh mienh mingh daux gaux ziex guanh ziex guanh ziex guanh nyei ziex dauh fin-saeng mingh tengx ninh daux gaux duqv ziex hlaax nyieqc aqv. Yie haiz fienx nyei, yie mv duqv qangx mingh buangh ninh. Mv nzunc ninh mbuo lengc jeiv nyei, yie jiex jauv hnangv, ndongc haaix yaac oix yie mingh buangh dangh. Mv baac mv haih mbuox ninh. Se gorngv mbuox ninh nor, ninh biaux mi'aqv, ninh liemh zungv mv yiem, ninh liemh zungv mv muangx. Liuz ninh mbuo daav za'eix daaih maaih norm basement ga'ndiev, ninh mbuo gu'nguaaic ninh mbuo maaic ga'naaiv maaic poux. Liuz aeqv, heuc yie mbuo, yie, Yunh Hiaang fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux yie mbuo nyei guanh lorqc, maaih deix mingh maaih deix mv duqv mingh. Yie mbuo njiec ga'ndiev wuov ndau-ndiev mingh, ngamv jienv wuov, zueiz jienv wuov, mv klo, mv bun ninh hiuv. Liuz aeqv, ninh mbuo heuc ninh, heuc ninh cuotv daaih liuz aeqv, njiec ga'ndiev mingh buangh yie mbuo. Njiec ga'ndiev mingh buangh yie mbuo hnangv, maiv maaih haaix dauh mbuox jiex ninh gorngv yie mbuo yiem haaix daaih, yie mbuo nyei mbuox heuc haaix nyungc. Ninh liemh zeih hiuv duqv gorngv yie mbuo haaix dauh yiem haaix daaih. Ninh liemh zeih hiuv duqv gorngv yie mbuo haaix dauh yiem haaix daaih. Liuz aeqv, ziouc jiez gorn ndo wuov gorngv cuotv ndo wuov maiv tong daapc nyei waac, mv maaih yietc nyeic nyei waac. Liuz nor hiuv duqv gorngv Saadaan za'gengh jiez gorn zoux gong yiem ninh nyei maengc aqv. Mangc ninh nyei hmien mueic, mangc ninh nyei fangx zeiv naaic daaih hiuv mi'aqv. Liuz nor ndo wuov nyei yie mbuo jiez gorn daux gaux weic ninh. Daux gaux weic ninh nyei ziangh hoc, ninh ziouc piuv wuom-nzuih zoux cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei cuotv daaih liuz, ninh oix nduov yie baamz zuiz. Ninh oix nduov yie baamz zuiz. Ninh gorngv mbuox yie, weic zuqc ninh za'gengh mv nzang norm ziangh hoc, heuc yie zorqv buoz maan jienv ninh gorngv daux gaux nor, mienv cuotv aqv. Liuz yie hatc, yie naaic gaax mienv, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie dengv Yesu nyei mbuox, meih oix zuqc mbuox meih nyei mbuox yie. Meih mbuo benx mienh guanh, haaix guanh mienv, haaix nyungc mienv? Yie dengv Yesu nyei mbuox hatc ninh, hatc gau ninh, ninh gorngv cuotv daaih. Ninh gorngv cuotv biei dauh mienv nyei mbuox. Maaih i norm nor, hiuv duqv gorngv zien nyei, maaih i norm maaih benx jaav. Ninh gorngv, mienv yiem ninh gorngv cuotv daaih gorngv, Nyungc dauh dauh naaic haaix dauh? Ninh gorngv, Yie nyei mbuox heuc Saadaan. Nyungc da'nyeic dauh ni, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie nyei mbuox heuc Fuqv Diqc. Fuqv Diqc se yiem wuov norm deic-bung ninh mbuo zaangc nyei miuc-fangx, dongh miuc-fangx buangv nzengc wuov. Nyungc aengx maaih ganh dauh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh gorngv ninh heuc Yesu. Yie gorngv naaic mv zeiz aqv. Nyungc aengx maaih haaix dauh? Maaih dauh yie nyei mbuox heuc Tin-Hungh. Nor yie hiuv duqv gorngv Yesu caux Tin-Hungh mv zien mi'aqv, jaav mi'aqv. Liuz ninh ziouc oix yie, ninh gorngv, Mv deix biei dauh mienv yiem yie naaiv, yie mbuo laengz cuotv. Se gorngv meih zorqv buoz daaih maan jienv yie nyei m'nqorngv daux gaux, yie zorqv buoz maan jienv yie m'nqorngv daux gaux, mienv yaac maiv cuotv. Liuz nzunc mienv nduov yie baamz zuiz aqv. Ninh gorngv, Se gorngv meih zorqv meih nyei buoz maan jienv yie la'kuotv nor, ndo wuov nyei, mv deix mienv biaux cuotv aqv. Yie hiuv duqv gorngv naaiv Saadaan zoux nyei sic. Yie maiv kangv zorqv yie nyei buoz maan ninh la'kuotv. M'jangc dorn mv haih dorh buoz mingh maan m'sieqv dorn nyei la'kuotv. Ninh ndongc haaix yaac heuc zorqv meih nyei buoz daaih maan jienv yie la'kuotv. Yie maiv maan. Yie gorngv, Saadaan, meih mv haih nduov yie baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Liuz zorqv buoz maan jienv, nanv jienv ninh nyei mba'dauh, maan jienv ninh m'nqorngv daux gaux, longc qaqv dengv Yesu nyei mbuox zunc deix Saadaan. Zunc gau yietc zanc nor, sekv nzengc, ninh mv doix-dekc aqv, ninh mv klo aqv, haiz ninh mau mi'aqv, haiz ninh zueiz jienv wuov dingh dingh sekv nyei muangx. Yie muangx gaax mienv cuotv nyei fai mv cuotv. Muangx muangx mienh muangx daaih, mienv mv cuotv. Mienv maiv cuotv. Liuz ninh jiez gorn aengx hopv wuom, aengx piuv wuom aqv, aengx gorngv waac-waaic, gorngv pli plaaix sic aqv. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, mv nyungc mienv naaiv dongh Yesu gorngv wuov, mbuo gengh oix zuqc zei jienv zunc, zei jienv daux gaux, cingx daaih haih noic duqv cuotv hnangv. Mbuo ganh nyei qaqv mv haih noic duqv ninh cuotv. Liuz yie mbuox ninh nyei domh mienh mbuo, ninh mbuo gengh nzauh gau, mv haih maaih hnyouv za'eix, oix zuqc dorh ninh mingh bun ndie-sai, bun ndau wuov donv nqorngv-famv nyei ndie. Ninh nyei nqorngv-famv zoux gong, hnangv janx waac gorngv overactive. Overactive liuz aeqv, zoux bun ninh benx ndau wuov hallucination, benx ninh buatc pli plaaix haiz ziex nyungc ziex nyungc nyei. Oix zuqc dorh ninh mingh bun ndie-sai, bun ndie ninh nyanc donv ninh nqorngv-famv zoux gong nyei jauv donc deix, nqorngv-famv nyei fing, nqorngv-famv nyei gaeng zoux gong donc deix. Liuz mbuo haih gorngv Yesu nyei mbuox bun ninh, haih gorngv ndau wuov Ging-Sou nyei waac bun ninh. Norm ziangh hoc naaic mbuo gorngv haaix nyungc ninh daaih mv muangx aqv. Ninh daaih caux mbuo nzaeng nduqc diuc hnangv. Guai gau mv fungc aqv. Ninh naaic waac meih naaic, meih mv longx naaic, meih liemh mv haih dau ninh nyei waac. Ninh corc dorh Ging-Sou nyei waac daaih naaic meih. Ninh guai gau weic haaix diuc mienv yiem ninh. Hnangv nor, yie m'ndorm mbuox mienh camv, korv-lienh wuov dauh dorn-cietv. Haaix zanc mbuo maaih buonc ndau wuov jangx taux daux gaux weic ninh, weic zuqc mbuo mv oix buatc ninh hnangv nor diev kouv mingh lauh. Liuz aeqv, mbuo yaac oix zaangv jienv Yesu nyei ndau wuov qaqv, zaangv jienv Yesu nyei mengh. Mbuo maaih buonc jangx taux nor, m'nziex mbuo zuqc zei jienv, mbuo zei donc baav fai zei hnoi baav, aeqv, lengc jeiv nyei daux gaux weic dorn-cietv, bun Tin-Hungh nyei hatc lingc oix njiec taux dorn-cietv nyei maengc, bun mv deix, yie hiuv duqv gorngv maaih gauh camv biei dauh mienv lorqc. Yie dengv Yesu nyei mbuox hatc gau ninh mbuo gorngv cuotv biei dauh hnangv, mv baac maaih gauh camv naaic mbu'ziex dauh mbuo zungv mv hiuv. Maaih deix mienv bieqc mienh aeqv, mv zeiz yietc dauh i dauh benx mienh guanh. Benx mienh guanh nor gengh ciouv haic. Wuov zanc Yesu nyei sai-gorx mbuo zungv zunc mv cuotv. Yesu ganh ndau wuov zunc duqv cuotv hnangv. Hnangv nor mbuo oix maaih buonc juangc jienv daux gaux bun dorn-cietv. Jiex naaic mingh, yie mbuo aengx mingh ndau wuov Naa Haengc jiu-baang. Gorngv siepv-siepv nor, yie buatc mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Mingh Naa Haengc jiu-baang liuz aeqv, duqv buangh jiu-baang yiem wuov. Liuz aeqv, yie mbuo aengx mingh Bắc Sơn, ndau wuov nyei Bắc Sơn jiu-baang ninh mbuo gengh hlo gau, leiz-baaix dorngh hlo gau. Ndau wuov ninh mbuo buoqc zaangc, Tin-Hungh yaac gengh buoqc zaangc duqv jorm. Ninh mbuo koi norm wuic maaih ndau wuov nyei mienh caux maaih ba'miuh camv-fingx nyei janx daaih zorpc jienv koi naaiv mienh lunx mienh nyei wuic. Ndau wuov faam jiem dorc duqv caux jienv ceng nauz mbuo i hmuangv yaac baaux lengc jeiv nzung yiem naaiv. Naaiv se huaax dongh wuov meih mbuo nyei zaaix bung wuov, yietc dauh m'sieqv dorn gengh maaih banh zeic gau. Ndau wuov cuotv mingh zunh kuv fienx, cuotv mingh koi wuic ziex norm ziex norm leiz-baaix. Ninh nqox ganh yiem biauv. Ninh gorngv ninh nqox zuqc mingh zoux gong, mingh zoux lorz nyanc lorz hopv dorh fu'jueiv yiem biauv daaih liuz gengh dengv ninh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong hnangv. Ninh mingh bueix wuov naaiv ziex norm อาทิตย์ nyei, ziex norm leiz-baaix nyei cingx daaih nzuonx. Mv baac ninh nqox yiem biauv daaih hnangv nor dengv jienv biauv nyei gong zoux, gengh buatc ninh ndau wuov zoux duqv gong jienh haic. Ninh mbuo koi nyei wuic yaac gengh mienh camv gau, maaih ziex norm jiu-baang nyei janx, ziex norm jiu-baang nyei mienh duqv daaih caux jienv yiem naaic juangc jienv caux jienv ninh mbuo ndau wuov koi wuic. Naaiv se ninh mbuo bieqc wuic nyei mienh camv nyei. Maiv haih ndau wuov gorngv nzengc aqv. Siepv-siepv nor gorngv mbuo buatc mbuo ziangh hoc jiex tov zuiz, jiu-baang mienh ih ndorm zuqc zueiz lauh deix, zuov lauh deix. Naaiv se Yunh Hiaang fin-saeng nyei biauv. Ndau wuov nyei ninh mbuo bueix ga'ndiev, zouv nyanc zouv hopv yiem ga'ndiev. Liuz gu'nguaaic se benx leiz-baaix dorngh. Yie mbuo daaih koi wuic yiem naaiv, maaih ziex norm jiu-baang, ziex norm saengv nyei ndau wuov bieiv zeiv, jiu-baang zeiv dorh jienv ninh mbuo nyei mienh lunx mienh nyei bieiv bieqc daaih koi wuic, daaih hoqc taux ndau wuov nyei mienh lunx mienh nyei bieiv zeiv nyei maengc. Fih hnangv nyei ndau wuov faam jiem dorc mbuo yaac duqv juangc jienv baaux lengc jeiv nzung daaih hoqc nyei mienh. Siepv-siepv nor gorngv mbuoqc naaiv bun mbuo liuz aeqv, nqa'haav laai wuov hnoi buatc ninh mbuo gengh duqv i hmuangv i hmuangv juangc jienv fungx ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, juangc jienv ndau wuov nyei laengz dengv Tin-Hungh nyei gong. Yie duqv fiev diuh nzung bun ninh mbuo, nzung nangv, bun ninh mbuo daaih hoqc liuz nzuonx mingh juangc jienv baaux jangx taux mv diuh nzung. I hmuangv oix zuqc nanv jienv buoz fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ih jaax hnoi Mienh ganh dauh oix daaih nzaeng nanv mbuo nyei auv nyei buoz, nanv mbuo nyei nqox nyei buoz. Maaih deix mbuo nyei nqox mingh nanv ganh dauh nyei auv, nanv ganh dauh nyei buoz, zoux bun i hmuangv dorng jaa nyei jauv lunc. Ih zanc mv baan mienh lunx mienh naaiv henv jiex, maaih banh zeic jiex, guai jiex, dorngc sic siepv jiex, dorngc buangh liouh nyei jauv siepv jiex. Liuz yie duqv fiev diuh nzung bun ninh mbuo. Liuz setv mueiz daaih ninh mbuo za'naaic guai gau, ndau wuov nyei, maaih dauh zatv piano liouc gau, za'naaic zorqv benx nzung daaih, zoux benx ndau wuov nyei, zoux benx pou, zoux benx nzung daaih baaux. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv haih bungx duqv cuotv nyei fai mv cuotv ndau wuov nyei, seix mangc gaax. Naaiv yie, ninh mbuo nyei waac yie, ninh mbuo baaux daaih nyei sing-qiex yie jienv naaiv ceng aac seix bungx gaax, cuotv nyei fai mv cuotv. Nzunc hnoi mienh gorngv hoqc liuz oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv maiv maaih yietc dauh mingh hoqc ti cie nyei mbangh. Liemh zeih yietc zaqc mingh zueiz jienv cie gu'nguaaic cie orn. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh hoqc, mbuo hoqc taux ndau wuov gorngv ninh nyei leiz hnangv haaix nor longc, hnangv haaix nor mingh. Liuz nqa'haav mbuo cingx daaih mingh nanv cie. Nzunc hnoi mbuo yiem naaiv hoqc njiec daaih i hnoi nyei ziangh hoc, fin-saeng dorh jienv mbuo mingh lorz taux cai-doix nyei jauv-louc. Nzung fin-saeng longc hnyouv fiev daaih weic mauv jienv oix bun mbuo mouz dauh hinc cuotv Ziouv nyei njang-laangc. Mbuo yaac hinc cuotv naaiv deix njang-laangc mv zeiz yie zoux bun meih, mv baac yietc zungv naaiv yie oix zoux bun nyei Tin-Hungh, meih yaac oix zoux bun meih nyei Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo buoqc zaangc nyei jauv fai mbuo zoux horpc nyei jauv maiv zeiz zoux bun ganh dauh hnangv, mv baac mbuo zoux bun mbuo nyei Tin-Hungh. Ganh dauh mangc buatc mbuo zoux nyei sic benx kuv hingh zeiv. Mbuo yietc zungv Giduc mienh cingx daaih lomh nzoih nyei dongh hnyouv dongh eix yiem Ziouv gu'nyuoz. Mbuo juangc jienv baaux diuh nzung. Mbuo i hmuangv nanv jienv buangv, nanv jienv buangv wuov ndaangc mingh, dongh maanc zaih, dongh maanc mbiauh, nanv jienv buangv, dongh dongh baav. Mbuo i hmuangv haaix dauh gengh nanv buoz nanv oc. Nanv jienv buangv, nanv jienv buangv dingc ziangh nzangc jaax, dongh maanc zaih, dongh maanc mbiauh, nanv jienv buangv, dongh bungx nqorngv. Mbuo i hmuangv oix zuqc nanv jienv buoz, nanv jienv buoz yiem Ziouv nyei nza'hmien. Oix zuqc nanv jienv buoz hungh jienv tin-dorngh nyei guoqv mingh. Mbuo i hmuangv, mbuo i hmuangv za'gengh oix zuqc nanv jienv buoz, hungh jienv tin-dorngh mingh. Mbuo maiv dungx mangc haaix dauh. Yie mbuox ninh mbuo, dorh mv diuh nzung nzuonx mingh jangx. Haaix zanc mingh liangx-ndeic zoux gong, juangc jienv baaux mv diuh nzung. Mingh haaix, i hmuangv juangc jienv, nanv jienv buoz mingh taux tin-dorngh guoqv. Mv dungx mangc zaaix, mv dungx mangc mbiaauc, weic zuqc ih jaax hnoi mbuo i hmuangv mv kangv nanv buoz. Maaih deix nanv jienv buoz mv baac qaqv huin mingh mangc zaaix, mingh mangc mbiaauc. Ziang naaic zoux bun mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, yaac zoux bun mbuo piatv tin-dorngh guoqv. Zuov ceng nauz fiev, fiev ninh nyei pou, fiev ziangx ninh nyei pou daaih, hnamv daaih nqa'haav hingv oix dorh mbuo ndau wuov juangc jienv baaux mv diuh nzung. Setv mueiz nyei Ging-Sou waac bun mbuo se yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc. Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Naaiv benx mbuo nyei gong. Mbuo nyei jiu-baang yaac duqv dingc mouz deic daaih oix maaih buonc jangv haengh douh nyei gong, jangv kuv fienx nyei gong. Laengz zingh mienh muoz-doic nyei daux gaux waac. Laengz zingh meih mbuo fongc horc nyei zinh nyaanh tengx jienv bun ih hnyangx nyei gong haih duqv zoux ziangx. Liuz bangc naaiv mbuox mbuo gorngv, yiem naaiv mingh biei biaa hnyangx gu'nyuoz, yie duqv laengz waac gorngv oix maaih buonc mingh tengx jienv ninh mbuo ceix mienh lunx mienh nyei bieiv yiem Janx-Zei Guoqv. Yietc hnyangx ninh mbuo oix yie mingh i nzunc. A'ndorm Kaeqv Fuqv Fin-Saeng gorngv taux aengx oix maaih mienh lunx mienh nyei wuic hnangv nor nor, bieqc 2024, yie oix zuqc mingh buo nzunc. Haiz kouv nyei, mingh yietc nzunc nzuonx daaih tiuv ziangh hoc mv nzuonx naaic gengh haiz aqc kouv nyei. Mv baac haiz gengh mv haih pienx Tin-Hungh, yaac mv haih pienx mienh ngorc oix hiuv nyei. Hnangv nor, mbenc jienv hnyouv se gorngv haaix zanc yie mingh nyei ziangh hoc, mienh muoz-doic haaix dauh oix maaih buonc caux jienv mingh mangc Tin-Hungh nyei liangx-ndeic, yie oix maaih buonc bun mbuo haih duqv caux jienv mingh buatc Tin-Hungh nyei liangx-ndeic yiem wuov. Hnangv nor se mbuo taan nyei gong-bou njiec naaiv. Steve aac, tov zuiz aqv, longc ziangh hoc ndaauv jiex ndaangc mi'aqv. Maaih ziangh hoc zoqc gau bun meih.